bahagi po ng Serbia, partikular yung kanilang parlamento, ay may naghagis ng smoke grenade doon mismo sa kanilang plenaryo. Samantala, Pakistan military base nilusob naman 12 naipauulat na nasawi. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umagal mga kabombo ang inflation rate sa Pilipinas nitong buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon. Sa inilabas na data, iniulat ng Philippine Statistics Authority, Deputy National Statistician at Sectoral Statistics Office Assistant Secretary Divina Gracia del Prado na bumagal sa 2.1% ang inflation o ang bilis at pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa ating bansa kumpara yan sa naitalang 2.7% noong Enero ng taong kasalukuyan. Paliwanag ng opisyal na ang pangunahing nakaambag doon sa pagbagal ng inflation nitong nakalipas na buwan ay ang mas mabagal na inflation sa food, alcoholic beverages at transportation. At dito mga kabombo ay naobserbahan din sa food inflation, bumaba ito ng 2.6% noong Pebrero kung saan ay pangunahing nag-ambag ang pagbaba ng presyo ng mga gulay at tubers, pati na yung cereals at cereal products. Partikular na ang bigas ay nakitaan din ho ng malaking pagbabago sa presyo. Pagdating naman sa inflation sa housing, water at electricity at iba pang fuels, nakaambag ito ng pagbaba sa inflation na 16.7%, habang sa transportation ay nakapag-ambag naman sa pagbaba ng inflation ang mababang presyo ng gasolina at diesel. Kaugnay niyan, narito pa mga karagdagang paliwanag ni Philippine Statistics Authority, Deputy National Statistician at Sectoral Statistics Office Assistant Secretary Divina Gracia del Prado. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Pebrero 2025 kaysa noong Enero 2025 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas na 2.6%. Ito ay may 58.8% share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa bansa. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Pebrero 2025 kaysa noong Enero 2025 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas and other fuels sa antas na 1.6%. Ang pangatlong dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Pebrero 2025 kaysa noong Enero 2025 ay ang pagbaba ng presyo ng transport na may negative 0.2% inflation. Bahagi yan ang mga paliwanag ng National o ng Philippine Statistics Authority. Ang inflation mga kabombo noong nakalipas na buwan ay mas mababa naman kaysa sa naging pagtaya ng Bangko Sentral ng Pilipinas na inflation para yan sa nasabing period na sa pagitan ng 2.2% hanggang 3% batay sa kanilang data. Samantala, naging matagumpay ang isinagawang rotation and resupply mission sa mga tropa ng Pilipinas na nakatalaga sa may BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea nitong araw ng Martes. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, walang naengkwentrong untoward incident sa kasagsagan ng resupply mission. Isinagawa ang routine troop resupply mission sa pakikipagtulungan sa Philippine Coast Guard. Sa video footage na ibinahagi ng Armed Forces of the Philippines, makikita ang paglapit ng civilian patrol vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na MV Lapu-Lapu sa nakaangklang warship ng Pilipinas na BRP Sierra Madre. Dala ng civilian vessel ang mga tropang kapalit ng mga Marines at sailors na nakaistasyon sa Philippine Navy ship, gayon din ang mga supply na pagkain at iba pang mga kinakailangang supply. Samantala, ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad na may ilang mga barko ng China ang namonitor sa paligid ng Ayungin Shoal sa kasagsagan ng resupply mission. Subalit, hindi nakialam ang mga ito sa operasyon. Ito naman na ang ikalimang sunod na resupply mission ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa may Ayungin Shoal. Kaugnay nito, ayon sa AFP, pinagtitibay ng matagumpay na resupply mission
ang hindi natitinag na commitment ng sandatahang lakas ng Pilipinas hindi lamang sa pagsuporta sa mga defenders sa West Philippine Sea, kundi para din sa paninindigan sa soberanya ng Pilipinas at sovereign rights nito para sa henerasyon, sa kasalukuyan at sa hinaharap. Samantala, pinaghahanda ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno ang publiko laban yan sa tuloy-tuloy na tumataas na heat index sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito ay nakapaloob sa Memorandum No. 66 Series of 2025 na pinirmahan ni Nepomuceno na siya ring nagsisilbing Executive Director ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kasabay naman ang tuluyang pagkakaroon ng transisyon ng Pilipinas mula sa panahon ng amihan patungo sa mas mainit na temperatura. Inihikayat ni Nepomuceno mga miyembro ng kanilang organisasyon at yung mga kaakibat na ahensya ng pamahalaan, lalo na sa mga regional at local disaster risk reduction and management council, na bantayan ang epekto nito sa mga local level. Kasama rito mga kabombo ang epekto ng mataas na heat index sa kalusugan ng mamamayan tulad ng heat exhaustion, heat stroke at maraming iba pang sakit. Ayon nga sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ay responsibilidad ng mga member agencies at mga local government units na bantayan ang kapakanan at kaligtasan ng komunidad sa pamamagitan ng mga proactive measures. Hinimok din ito ang lahat ng mga council at lalo na yung mga nasa local level at mga ahensya na rin ng gobyerno na ihanda ang lahat ng mga protective gear at sapat na medical supply sa panahon ng emergency. Hinikayat pa nito ang lahat ng mga Office of Civil Defense Regional Directors na makipag-collaborate sa mga national at local agencies para naman mabantayan ang kanilang nasasakupang komunidad mula sa epekto ng labis na mainit na panahon at pagkakabuo ng proyekto na makakatulong naman upang maibsan ang epekto nito para sa publiko. Samantala, kasunod naman ng mga serye ng pagkakaaresto sa umano'y mga Chinese spies sa Pilipinas, tinitignan na rin ng National Bureau of Investigation ang posibilidad ng paggamit ng mga espiya sa mga civic organization upang pasukin ang mga lokal na pamahalaan. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, sinisiyasat na ng ahensya ang posibilidad ng pag-infiltrate ng mga espiya sa mga lokal na pamahalaan upang makakuha ng intelligence information. Ginagawaan niya ito ng NBI kasunod na rin ng naunang ulat na ang mga naarestong Chinese national na inakusahang nag-espiya sa bansa ay dati nang nagbigay ng donasyong cash at mga sakyan sa mga lokal na pamahalaan at police unit ng bansa. Bagamat hindi naman kahina-hinala ang lahat ng mga donasyon, hindi sinasantabi ng NBI chief ang posibilidad na ito ay maaaring bahagi ng mas malawakan pang scheme para mamanipula daw ang mga local official sa ating bansa at makalikom ng intelligence information. Iginit pa ni Director Santiago na bahagi ito ng estratehiya ng mga espiya na lumalabas at nakikibahagi sa mga komunidad at mga lokal na opisyal. Posible rin anyang ang iba sa mga ito ay kunwaring nagtatayo ng mga civic organization at nakikipag-asawa dito sa bansa upang bigyang katwiran ang kanilang pananatili dito. Kasama naman ng NBI ang Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines at ang Criminal Investigation and Detection Group sa pagsasagawa ng investigasyon sa mga donasyong nagmula sa mga pinanghihinalaang espiyang Chinese. Gawa na tayo ng karagdagan pang balita. Mula ho dyan sa panig ng Senado, ito si Senate President Escudero, bumanat kay Congressman Asidre matapos na sabihing si Vice President Duterte lamang ang makikinabang kung patuloy na maantala ang impeachment trial. May balita si Bombo J.C. Galvez. Nanindigan si Senate President Francis Chis Escudero na tatalimang Senado sa batas at alituntunin ukol sa pagkakasa ng impeachment trial kahit sino pa man ang magbebenepisyo nito. Tugon ito ni Escudero sa naging pahayag ni Assistant Majority Leader and Tingog Party List Representative Jude Asidre na anya si Vice President Sara Duterte lamang ang may kinabang kung ididili ang paglilitis laban sa kanya.
Depensa ng senador, hindi nila ipinagsasawalang bahala ang impeachment proceedings laban kay Duterte at hindi rin sila anya magmamadaling gumawa ng anumang bagay na labag sa batas dahil lamang sa kahilingan o ingay ng ibang sektor. Kahapon, inilunsad na ilang religious group, sectoral representatives at kaanak ng extrajudicial killings ang People's Impeachment Movement para ipakita sa Senado na may clamor o ingay mula sa publiko at masimulan ng impeachment trial laban kay VP Sara. Git ni Escudero, ang batas ay batas at hindi nila ito babaliin dahil lamang sa pagnanais ng ilang partisan o bias na individual o sektor na aksyonan agad ito. Tiniyak din naman babatas na wala siyang papaboran at sisiguraduhin ng patas sa proseso ng paglilitis at pagbibigay ng nararapat na hustisya. Titiyakin namin na anumang gagawin namin ay sang-ayon sa batas sa aming pananaw at hindi simpleng teorya lang na pwede nating gawin ito. Lahat naman pwede kung sa pwede lang ang pag-uusapan. Pero dapat may sinasandalang mas solidong basihan sa batas. Mas mag-ingay ka, lalabagin na natin yung batas. Hindi naman porkit takot ka matalo, lalabagin mo na yung batas para lang manalo ka sa eleksyon na darating. Hindi ako naniniwalang ganun yun. Kung ano ang tama ay tama, kung anong legal ay legal, kung anong naaayon sa batas ay naaayon sa batas. Sino man ang tutol dito, sino man ang mapapaboran nito. Yan ang dapat nating sundin at sundan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba namang balita, tinawag ni National Security Advisor Eduardo Año na walang basihan at revisionist ang claims ng China sa Palawan. Sa isang statement, sinabi ng opisyal na kanilang tinututulan ang walang basihan at revisionist claims na kumakalat sa Chinese social media na dating parte ng China ang Palawan at dapat umano itong ibalik sa China. Sinabi din ng National Security Advisor na ang paggigiit na ito ay tahasang pabrikasyon lamang na naglalayong baluktutin ng kasaysayan, linlangin ng publiko at hamunin ang soberanya ng Pilipinas sa lehitimo at kinikilala ng buong mundo na teritoryo nito. Saad pa ng opisyal na ang Palawan ay dati na at mananatiling mahalagang parte ng Republika ng Pilipinas. Wala din na niyang historical record, legal precedent o mapagkakatiwalaang ebidensya na susuporta sa claim na ang Palawan ay pinamamahalaan noon ng China. Ayon sa opisyal, malinaw na patunay dito na pag-aari ng Pilipinas ang Palawan ay ang archaeological findings, ilang dekada ng indigenous at colonial governance at internationally binding treaties gaya ng 1898 Treaty of Paris at 1900 Treaty of Washington. Tinawag din ni Año na gawa-gawa lamang ng walang basihan ang claim na dating tinatawag ang Palawan bilang Zhanghe Island na hango sa pangalan ng isang Chinese explorer na naglakbay umano sa mga katubigan sa Southeast Asia noong ika-14 at ika-15 siglo. Anya, walang historical record na makapagpapatunay na bumisita ito sa Palawan at kung sakaling meron man, hindi ito katumbas ng pagmamay-ari sa isla dahil ang paglalakbay ng mga manlalakbay sa sinaunang panahon ay hindi kayang baguhin ang soberanya ng mga nasyon sa kasalukuyan. Kaugnay nito, sinabi ng opisyal na kasalukuyan na nilang tinutunton ang pinagmulan ng maling impormasyon na unang lumitaw sa Chinese social media app na Weibo at Red Note. Subalit binigyang diin ni Año na hindi ito galing sa alinmang official government sites o iniulat ng Chinese mainstream media outlets. Hinihimok naman ng National Security Council ang mamamayang Pilipino at ang international community na manatiling vigilante laban sa disinformation campaigns at magbase lamang sa mga verified historical at lehitimong sources. Kapatayan ng mga karagdagang report. Ito mga kabombo, ang Philippine Air Force ay tukoy na ang general area kung saan posibleng bumagsak ang isang FA-50 fighter jet at yung mga supersonic jets grounded muna sa ngayon dahil nga sa naturang mga development. May balita si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, kinumpirma nga ng pamunuan ng Philippine Air Force na tukoy na nila ang general area kung saan posibleng bumagsak ang nawawalang isang supersonic fighter jet. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, na-detect nila ang lugar na posibleng pinagbagsak
ng aircraft mula sa personal locators ng mga piloto. Ito ay sa bahagi ng Bukidnon sa Mindanao. Aminado si Castillo na sa ngayon mahirap tukuyin ang lugar. Batay sa kanilang impormasyon, ang nasabing area ay bulubundukin, masukal at foggy. Minobilize na rin ng Philippine Air Force ang kanilang mga aircraft para tukuyin ang posibleng lugar. Bukod sa mga air assets, tumutulong na rin ang mga tropa ng Philippine Army sa lugar sa paglocate sa mga nasabing aircraft at maging sa mga piloto. Inihayag ni Castillo na isa sa hamon na kinakaharap ng search and rescue team ay hindi maganda ang panahon doon. Naabisuhan na rin ang mga kaanak ng dalawang piloto hinggil sa nasabing insidente. Sa ngayon, hindi pa matukoy ng Philippine Air Force kung ano ang naging sanhi kung bakit biglang nawala ang isang FA-50 fighter jet habang nagsasagawa ito ng misyon. Kinumpirma ni Castillo na sa ngayon grounded muna ang nasa 11 FA fighter jets ng Philippine Air Force. Ito ay bahagi ng protocol ng hukbo upang habang gumugulong ang investigasyon. Umaasa ang Philippine Air Force na ma-recover nilang buhay ang dalawang piloto. Pero sa ngayon, Bombo Dennis, kakatanggap lang natin ng balita na nasawi na nga o kinumpirma na ng Armed Forces of the Philippines na nasawi ang dalawang piloto sa bumagsak na FA-50 fighter jets. Kinumpirma ito ni Eastern Mindanao Command Commander Lieutenant General Luis Rex Bergante. Sinabi ni Bergante, nakita na ang aircraft sa may Mount Kalatungan at nasa loob pa ng aircraft ang dalawang piloto na totally wasak o wreck ang nasabing eroplano. Batay sa dalawang ginagawa na ng lahat ng Armed Forces of the Philippines para ma-recover ang kadaver ng dalawang piloto. Ayon pa kay General Bergante, inaasahan nila na maibaba ang dalawang kadaver mula sa bundok. Pero nilinaw naman ni Bergante na hindi sumabog ang nasabing fighter jets. Samantala dito naman sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Dennis, inihayag ni Palace Press Officer Claire Castro na asahan na ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng bigas at baboy ngayong buwan ng Marso. Sa press briefing dito sa Malacanang, sinabi ni Castro na posibleng bumaba sa 45 pesos kada kilo ang presyo ng bigas pagsapit ng March 31. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Sa ngayon po, ang presyo ng bigas kada kilo ay pumapalo po sa 49 pesos. Pero by March 31 po ay aasahan po natin ang pagbaba nito ng 45 pesos. Pati na po ang presyo po ng baboy ay maaari po ito maibaba din po by March. Sa halaga po, ito po ay sinabi in particular ni Secretary Laurel. Ang parte po ng Kasimat Pigi ay bababa po between 350 to 360 per kilo. At ang liyan po naman po ay maibababa po ng 380 per kilo. Yan po ang maliban po dyan. Marami pa po tayong sasabihin, most probably po ay bukas na po dahil marami pong napag-usapan kanina sa meeting with the DA Secretary. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo, Anali Montaño, Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Sa ibang balita, inanunsyo ng Department of Education na tinutugunan na nila ang isyu ng bullying sa mga paaralan. Sa isang pahayag, inihalimbawa ng Department of Education ang principal na si Richard Santos ng Rizal High School na nakaranas ng mataas na kaso ng karahasan dulot ng bullying. Ayon sa DepEd, naitala ng Rizal High School ang humigit kumulang sa 382 na kaso ng bullying sa loob lamang ng isang taon, kung saan 48 dito ay nagdudulot ng physical injuries. Bukod pa rito, mayroon lamang isang guidance counselor ang naturang paaralan. Kaya naman, ayon kay Education Secretary Sani Angara, ang bagong nilagdaang Implementing Rules and Regulations ng Basic Education, Mental Health and Well-Being Promotion Act ay naglalayong tugunan ang isyong ito at iba pang problema may kaugnayan sa bullying. Ang implementation ng IRR ay bubuuin po yan ng Mental Health and Well-Being Office sa mga lugar na may mataas na bilang ng mga kaso ng bullying. Bibigyang diin ng prioridad ng DepEd ang pagtatalaga ng isa pong school counselor o school counselor associate para masubaybayan ang kalagayan at mental health ng mga mag-aaral. Bukod dito, rerepasuhin din ng ahensya ang Anti-Bullying Act of 2013
at isasama po ang anti-bullying at rights-based education sa education curriculum para matugunan ang umano'y underreporting ng mga kaso ng bullying. Matatandaan na nagdulot nga ng alarma sa publiko ang mga kaso ng bullying matapos na makapagtala ang DepEd ng halos 170 insidente ng bullying sa mga paaralan sa loob lamang ng mahigit isang buwan. Ang reports ay nakalap ng ahensya mula noong Nobyembre 24 ng taong 2023 hanggang Enero 11 ng nakalipas na taon sa pamamagitan ng kanilang telesafe helpline. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga Kastar Nation, 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naku muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila. Ang Commission on Elections ay nagpaalala na huwag magalit dun sa mga uninformed na mga butante at sa halip dapat tulungan yung mga hindi masyadong nakakaalam nitong mga development sa lipunan at may update din tungkol ho dun sa mga pinadidisqualify na mga kandidato. May balita si Bombo Isa Cotoner. Nanawagan si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa publiko na huwag batikusin ng mga botante, lalo na ang mga kabataan dahil lamang hindi sila maalam sa mga societal issues. Anya, bagaman nakakabahala ang mga ganitong sitwasyon, lalo't papalapit ang halalan, hindi dapat sisihin ng mga kabataang botante, ngunit mas i-educate pa sila. Dagdag pa niya na marapat lamang na mas palawakin pa ang pangunawa sa mga ganitong bagay at ipaintindi ang mga ganitong issue ng lipunan. Tiniyak naman ni Garcia ang commitment ng komisyon pagdating sa voters education. Anya, isa sa mga tungkulin nila ang ipaliwanag kung ano ang poll body sa panahon ng halalan. Gusto namin alamin talaga bang ang kabataan sa kasalukuyan o hindi naman lahat ay hindi pinapansin ang mga suliranin ng panlipunan. Hindi natin dapat ikagalit yun sa kanila. Dapat ikabahala natin. Sa iba pang balita, tuluyan nang ibinasura ng poll body ang disqualification case na inihain laban sa mga ilang miyembro ng pamilyang Tulfo na kasalukuyang tumatakbo sa nasyonal at lokal na level. Ayon sa order na inilabas ng First Division, isa sa mga dahilan ng pagbasura ay dahil hindi in-attach ang Certificate of Candidacies ng mga Tulfo na nabanggit. Sinabi ni Garcia na isa ito sa pinakamahalaga sa mga disqualification cases. Dagdag pa niya na maaari rin naman mag-motion for reconsideration ang petitioner at tatanggapin ito ng poll body. Inaasahan naman na sa susunod na linggo, lalabas ang disposisyon ng pangalawang disqualification case na may kinalaman sa mga Tulfo. Quality yung naging ground ng dismissal sapagkat yung mga dapat na hinahanap na attachment na kung saan mag-acquire ng jurisdiction ng COMELEC ay hindi na i-attach. So hindi naman nangangahulugan na permanente yung dismissal na yan. Kung ano man yung remedyo na gustong i-avail nung petitioner, nasa kanya pa rin po yan. Madami naman pong option pa na available para po sa kanya at yung mga iba pang magpipetisyon. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote page ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Nagbabala naman ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa publiko laban sa false prophets na nangangakong baguhin ang resulta ng halalan kapalit ng pera. Ginawa ng ahensya ang babala matapos na maghain nga ng cyber libel case si Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia laban kay Attorney Gerald Harold Respicio na kumakandidato sa pagkabisi alkalde sa bayan ng Reyna Mercedes sa probinsya ng Isabela. Ito ay matapos na mag-post ng isang video sa Respicio noong Enero 25 ng kasalukuyang taon na kaya niya daw imanipula ang vote counting machines at backroom programs na maaaring magpabago sa resulta ng halalan. Subalit ayon kay CICC Executive Director Alexander Ramos na ang mga teorya ni Respicio ay misleading information. Ipinaliwanag para opisyal na may 3 layers ang security ng automated elections para maprotektahan ang validity ng election results. Binigyang diin din ni Ramos na sobrang komplikado ang automated election system para sa Mayo 12 para ma-hack ang naturang sistema. Samantala, may mga paalala muna tayo mga kabombo. Mamaya tuloy-tuloy pa ang ating mga balita. Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information,
Meron yan sa Bombo Radyo dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM. Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan at 89.5 Star FM Baguio. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, samut-sari mga aktibidad ngayon, kasabay ng Ash Wednesday at may mga kakibat pa, may mga kasabay pa rin kaganapan kahit dyan sa Commission on Elections, may mga aktibidad rin. Magkalapit lamang ho mga kabombo, itong tanggapan ng COMELEC at yung Manila Cathedral at may mga ilang grupo na nagsasagawa rin ng ilang event dyan ho sa may Plaza Roma sa harapan ng Commission on Elections. Alamin natin mga kaganapan dyan sa lungsod ng Maynila. May report si Bombo Bea Pinisa. Bombo Dennis, Bombo Ever, tama kayo, no? May mga ilang aktibidad na ginagawa o isinasagawa dito sa harapan ng Commission on Elections kung saan nagpapatuloy pa rin ang ilang mga misa na pinangunahan ng The Clergy for Good Governance na siyang pinangunahan naman ni Father Robert Reyes ang siyang isinasagawa pa rin dito sa harapan ng Commission on Elections sa mismong Plaza Roma. Ganap nga na alas 11 ng ngayong umaga nagkaroon ng misa sa pangunguna ni Father Robert Reyes kung saan pinalawagan nila ng pagkakaroon ng konsensya at pagninilay-nilay sa mga maaaring gawin masama umano ng Commission on Elections sa darating na halalan sa Mayo 12. Ayon kay Atty. Harold Respicio, simple lamang ang kanyang suhestyon sa COMELEC lalo na kay Chairman George Erwin Garcia na huwag i-connect sa internet ang mga automated counting machines sa pag-uumpisa at habang nagaganap ang mismong eleksyon. Anya lahat ay may napapansin at napupunang mga obserbasyon na kahinaan sa sistema ngunit hindi umano perpekto ang mangyayaring eleksyon. Ngunit sa kabila nito, ang lahat anya ng kahinaang nakikita ng publiko ay maaari at kaya umanong itama ng komisyon. Wala naman din anyang mawawala kung makikinig ang komisyon sa daing ng taong bayan. Dagdag pa ni Respicio, pareho lamang ang kanilang hangarin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na palakasin ang integridad ng halalan ngayong 2025. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Atty. Harold Respicio. Chairman George Garcia, huwag nating i-connect sa internet yung automated counting machines bago at habang nagpiprint ng election returns. Lahat po tayo ay may obserbasyon na kahinaan sa ating sistema. Hindi natin mape-perfect ito. Merong kamalian na mangyayari. Pero sa lahat ng naobserbahan natin na kahinaan na pwede nating itama, pwedeng itama natin. Kasi wala namang mawawala sa atin eh. Pareho lang tayo, Chairman George Garcia, na ang hangarin ay palakasin at patatagin ang integridad ng eleksyon natin ngayong 2025. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, kinwestiyon naman ni Respicio ang pagsasampa ng kaso sa kanya ng komisyon na sumasailalim sa mga kasong may kaugnayan at may kinalaman sa cybercrime. Matatandaan kasi na nag-post ng video si Respicio kung saan pinapakita nito ang mga maaaring maging anomalya at kung paano madadaya ang magiging midterm elections sa Mayo. Gate ni Respicio, haharapin niya ang mga kaso at bukas palad na ipapakita ang kanyang mga nalikom na impormasyon sa korte bilang magsilbing ebidensya ng mga maaaring mangyaring pandaraya gamit ang mga automated counting machines kapag ito ay nakakonect na sa internet. Ani pa ni Respicio, napaka-basic at napaka-vulnerable ng kanyang proseso na sa kanyang ipinost sa kanyang social media accounts na pwede namang itamaan niya at bukas din naman ang abogado na ituro ito step by step upang mapagdesisyonan kapag napagdesisyonan umano ni Garcia na huwag ng kasuhan ang abogado. Kaugnay niyan, pakinggan natin pa ang mga bahagi ng pahayag ni Atty. Harold Respicio. Na pag-take advantage ng vulnerability na yon. As a matter of fact, yun yung nakalagay sa video na ipinatanggal ng COMELEC mula sa Facebook.
At excited akong makita yan. Ipapakita ko sa prosecutor, sa korte at sa Supreme Court, Sir, napaka-basic ng principle na ito at ng vulnerability na ito. Pwede bang itama natin? Napakasimple lamang. Kung gusto nga sana ninyo at kung sasabihin ni Chairman George Garcia na hindi niya na ako kakasuhan ulit, pwede ko ulit i-demo. Napakasimple at napakaganda, napaka-convincing. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, natapos ang misa ni Father Robert Reyes sa harap mismo ng opisina ng COMELEC pasado alas 12:30 ng hapon, kung saan laman ng kanyang homily na hangad umano ng lahat ng mga Pilipino ang katotohanan at hangad ng lahat ng mamamayan ng isang malinis na eleksyon. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, may tanong ko lamang, Bombo Bea. Sila ba ay ano yung misa? Misa ba yun or seremonya lamang na sariling ginawa dyan? Dahil yung simbahan, katapat lamang nila, pero yung kanilang aktibidad ay sa harap ng simbahan. Ano to? Sanction ba ito ng simbahan din na Bombo Bea? Actually, Bombo Dennis, yung mismong rally na isinabi nila doon sa ating naging paunang pahayag nila, ang talagang rallying isinagawa na nila ngayon ay yung misa na mismo. Dahil dito sa mismong homily at sa mismong programa o habang nagdadaos yung mismong misa, ay ang laging panawagan nila ay isang malinis na eleksyon ngayong Mayo, kung saan iginiit din ni Respicio na ito ay gawa-gawa lamang ng mga masasamang espiritu, dahil ayun nga yung naging laman ng Patuloy itong mismong misa. Sige, maraming salamat, Bombo Bea. Mag-ingat kayo. Live mula dito sa Maynila, Bombo Bea Pinizal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Posibleng nasa Mount Kalatungan sa area ng Bukidnon ang nawawalang FA-50 fighter jet at may mga development na nailabas ang Eastern Mindanao Command at ay inaasahan mga kabombo. Iba pang mga update tingil ho dyan. Kanina ay may update na rin mula mismo sa panig ho ng Armed Forces of the Philippines at ang data ay hawak na rin ng Palasyo Malacanang, ngunit nakikipag-ugnayan pa doon sa pamilya ng mga piloto kaugnay sa iba pang mga development ukol naman sa mga pangyayari doon ho sa dalawang sasakyang panghimpapawid o air assets ng Philippine Air Force. Pa tayo ng mga karagdagang balita, ang Philippine National Police may paglilinaw. 8 pa lang ang validated na mga election-related incidents at 4 ang naitalang nasawi sa mga insidenteng ito, taliwas doon sa mga unang figure na lumabas. Alamin natin ang update mula kay Bombo Kelly Cordero. Nilinaw ng Philippine National Police na as of March 2, 8 pa lang ang kumpirmadong election-related violence. Kasunod ito ng inihayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia nitong Lunes na nasa 29 election-related incidents na ang validated ng PNP. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, simula January 12, mayroon na silang naitalang 23 suspected ERI at sa nasabing bilang, 8 pa lang dito ang validated, 6 ang kasalukuyang sumasailalim sa validation at 9 kumpirmadong non-ERI. Ayon pa kay Fajardo, sa 8 validated, 1 rito ang mula sa Region 1, 2 sa Region 6, tag-1 sa Region 9 at Region 12, at 3 ang mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Habang sa 6 naman na sumasailalim sa validation, 2 ang mula sa Region 9, 1 sa Region 11, 1 sa Cordillera Administrative Region at 2 sa BARM. Sa 9 naman insidenteng kumpirmadong walang kaugnayan sa eleksyon, 2 dito ang mula sa Region 2, 1 sa Region 3, 5 sa Region 6 at 1 sa Region 9. The correct figure po sir is as of 11:59 ng March 2 po. Ang source po natin ito yung Case Management Division po ng DITM. Eh meron na po tayong naitala na 23 suspected election related incidents. Figure po ay ang validated election related incidents po ay 8. Ang suspected election related incidents ay 6 po, which is undergoing validation ng kanilang mga respective regional validation committee, at 9 po ang
classified na po as non-election related incidents po. Samantala, sa 8 insidenteng may kinalaman sa eleksyon, ayon kay Fajardo, 5 dito ang shooting incident, 1 ang cyber libel, 1 ang mauling incident, at 1 ang involved sa paggamit ng explosives. Ayon pa sa pambansang pulisya, 4 naman ang naitalang namatay sa mga insidente, 4 din ang sugatan, at 2 naman ang ligtas. As to their status po, ay out of the 8 validated ERI po, 2 po ang ongoing case build-up po. Ibig sabihin ay naisampa na po yan sa prosecutor, but in compliance po sa DC-20, yung 2 cases po na ito ay undergoing case build-up proceeding po. And then 3 po ang nai-refer na po for filing sa korte po, and then 3 po ang nasa prosecutor's office na po. Sa status po ay 4 po ang namatay, 4 po ang injured, at 2 po ang unharmed. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagsagawa ng protesta sa loob mismo ng Parliament ng Serbia ang mga opposition lawmakers, kung saan naghagis sa mga ito ng mga smoke grenade at iba pa, at ang iba naman ay gumamit pa ng pepper spray upang tutulan ang gobyerno sa mga korupsyon at suportahan ang mga estudyanteng nagsasagawa ng mga demonstrasyon. Nagugat ang naturang pag-aaklas matapos na ipasa ng Serbian Progressive Party ang kanilang agenda na mariing tinututulan naman ng ibang mga mambabatas, kung saan sinugod ng mga ito ang parliamentary speaker at nag-amok pa ng gulo sa mga gwardya. Ang kaguluhan sa loob ng parliament ay humantong ng pagka-stroke pa ng isang mambabatas at ikinasugat ng 3 iba pa. Nagsimula ang mga protesta 4 na buwan na ang nakakalipas hinggil sa pagkamatay ng 15 katao nang gumuho ang buong istasyon ng tren sa may Novi Sad. Dahil dito, lumawak ang mga demonstrasyon na nag-umpisa sa mga mag-aaral na sinumportahan naman kalaunan ng mga guro, magsasaka at iba pang mga sektor sa Serbia. Sa labas naman ng parlamento, daan-daang mga nagpoprotesta din ang nakatayo ng tahimik bilang paggalang sa mga nasawi. Plano din ng mga ito na maglunsad ng malakihang protesta sa may Belgrade sa Marso 15. Samantala, kinundina naman ni Serbian President Aleksandar Vučić ang mga aksyon ng oposisyon at tinawag itong hooliganism at iginiit niyang pananagutin nila ang mga responsable sa panggugulo. Bagamat may parliamentary immunity ang mga mambabata sa Serbia, maaari umano nilang ibasura ang naturang inihain kung sila po ay mapapatunayang kasangkot sa kaguluhan. Samantala sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, 12 po ang nasawi at 30 ang sugatan matapos na pasabugin ng 2 suicide bombers ang isang bahagi ng pader ng military base sa may Banu Khyber, dyan po sa may Pakistan. Bago sumalakay ang iba pang armadong rebelde, inako ng Al-Fursan na grupong kaalyado ng Pakistani Taliban ang pag-atake. Ang pangatlo, simula nang magsimula ang Ramadan. Ayon sa mga ito, mga sasakyang puno ng pampasabog ang ginamit. Matapos naman ang mga serye ng pagpapasabog, nakipaglaban ang nasa 5 hanggang 6 pang armadong kalalakihan, ngunit sila ay napatay ng mga sundalo. Ayon naman sa Banu District Hospital, kabilang sa mga nasawi ang nasa 4 na bata matapos na gumuho ang ilang bahay at isang mosque malapit sa lugar. Kinundina naman ni Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif ang insidente habang ipinag-utos na ni Chief Minister Ali Amin Gandapur ang agarang investigasyon sa naturang insidente. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita at tumanggap pa tayo ng karagdagang report. Libo-libong mga Katoliko ay bumuhos ngayon sa iba't ibang simbahan, maging dyan sa National Shrine of the Our Lady of Our Mother of Perpetual Help dyan sa Baclaran Church. Ngayong araw ho, ang Ash Wednesday, alamin pa natin ang ibang mga aktibidad dyan sa Baclaran Church. May balita si Bombo Grant Hilario.
natin maya-maya muli mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang linya mula ho dyan sa Baclaran Church, kaugnay ho ng mga pag-uulat hinggil pa rin dito sa mga development sa pagsisimula ng Kwaresma. Ito ho yung mahigit 40 araw ng mga seremonya ng simbahang Katolika. Ito ho yung tinatawag na Lenten season, mga kabombo. So subukan natin muli ang communication line maya-maya lamang, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At sa puntong ito ng atin hong balitaan ay kuha muna tayo ng ating panayam dito ho sa kaugnay ng paggunita nitong Lenten season at pag-uumpisa nga nitong Lenten time sa Catholic Church. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang Procurator at Dean of Seminarians ng St. Joseph Regional Seminary. Diyan ho ito sa bahagi po ng Visayas, particular dyan sa Western Visayas. Si Father Mark Joseph Hormigoso. Welcome to the program. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And with me, si Bombo Everly Rico. Nais po naming maitanong, ano po yung pinakang mensahe na dala ng pagsisimula ng Kwaresma para sa lahat ng mga mananampalatayang Katoliko? Ngayon ho ay may mga kanya-kanyang aktibidad. Hindi man magkakapareho, ngunit ang okasyon ay iisa lamang. Itong pagsisimula ng Kwaresma, Father Hormigoso. Ngayon po ay Ash Wednesday. Ngayon po nagsisimula na po tayo sa panahon po ng Kwaresma or tinatawag po natin na Lenten season po. So we are once again invited to embark on a journey of repentance, renewal, and deepening our relationship with God. Remember po, yung panahon ng Kwaresma is a season of grace in which po na re-recall po natin yung pag-ibig ng Diyos, especially po nang binigay niya po yung buong buhay niya sa atin. Ito po yung time po na we will be reaffirming our faith. We will also be reaffirming our commitment to Jesus. And this is also our time for a better reflection of our relationship with Him. Ibigan natin, mga kasama natin sa bahay, sa community po, in our neighborhood. Sana po makita nila na importante yung buhay kapag kasama yung Diyos. And most importantly po, sana maging panahon ito na tayo po ay babalik sa Diyos. Parang awkward na mapakinggan, pero ito po yung need talaga natin. Come back to God. Because we know and many times we abandon God, and many times we reject Him, and many times we neglect also yung gusto ng Diyos sa buhay natin. But the season of Lent, it will remind us the most important thing of life is God. Kapag po wala yung Diyos, I don't know po kung ano yung buhay natin. Pero sa lahat po na may pamananampalataya, those who believe in God, this is our time again, to reconnect our life with God. Because after all, if there is God, there are graces and blessings that unfolding. At makikita po natin yung contentment, yung fulfillment ng life. It is only rooted on God alone. Okay, ang akin hong katandem dito si Bombo Everly Rico. Meron din po mga katanungan. Father, go ahead, Bombo Ever. Father, may mga pagbabago po ba na magaganap sa mga seremonya para sa Kwaresma dyan po sa may Vatican o maging sa Pilipinas dahil sa kalagayan po ni Pope Francis na siyang dati po na nangunguna mismo sa ilang pong mahalagang aktibidad, Father? Wala naman po pagbabago, especially po sa magaganap na seremonya para sa Kwaresma, dahil po nagkakasakit yung ating Santo Papa. So alam po natin na ganun pa din po yung selebrasyon ng Kwaresma sa Roma at sa buong mundo. Hindi lang makapamuno yung sa selebrasyon yung Santo Papa, pero at the same spirit po, it's the same disposition, at the same meaning po sa atin lahat. But of course, huwag natin kalimutan ipagdasal yung kalagayan or ang health ni Pope Francis. And of course, most importantly, in the season of Lent, sana po huwag po tayong makinig at makisawsaw sa mga maling impormasyon at mga balita po tungkol sa kanya. So kahit po, I know critical po yung sitwasyon ngayon ng ating mahal na Santo Papa,
But this would be a time for us to increase our faith and also to increase our sensitivity to pray for him and to pray for the entire church. Alright. Father, may apela po ba kayo para sa mga politikong ginagamit bilang venue ng kanila pong kampanya ngayon ng mga aktibidad ng simbahan? No comment po sana about dito, no? But I think po sa lahat ng tumatakbo sa politika, dalawang challenge po yung pwedeng ibilin ko sa inyo. Una, may the season of Lent like everyone else be a conscious time for us to be more honest, self-giving, and purpose-driven officials. Huwag po puro sarili and personal na interest. This time po, it's time to listen to the prompting of the Holy Spirit in the will of God. Sana po maging venue po ito ng conversion and more fruitful service sa bayan at sa bansa. Second po, maging good example po sa bayan. Huwag hayaan na maging campaign season lang ang pananampalataya, on camera lang or sa maraming tao na makikita po tayo. Sana kahit saan man maging huwaran at modelo sa pagbabago. May integridad, may takot sa Diyos, at of course po may mabuting hangarin sa pag-serve o pag-serve po sa bansa. Balik po dito sa akin, siguro mensahe na lamang din po ninyo, ngayon pa lang at this very early, may mga nagbabalak na ho na magpenitensya, alam niyo ho yung pagpapahirap sa sarili o pagpasa ng krus, yung iba magpapapako at maghahampas sa kanilang likod. Baka po may mensahe po kayo sa kanila. Father, please go ahead po. Yung mensahe po sa lahat po na may plano magpenitensya sa panahon ng Semana Santa. So this season is not only about external sacrifices, but a true transformation of the heart. Ito po yung importante. God does not desire empty rituals, but a heart that seeks Him sincerely. So remember po the beauty of the cross that leads to resurrection. No, hindi po lahat ng makikita lang natin sakripisyo po. Tandaan po natin, the triumph over the cross is the resurrection. Siguro po kung crucified Christ lang or yung cross lang ni Kristo yung makikita natin, hindi po natin makikita po yung beauty ng cross without the resurrection. That is why po we have to combine our faith and hope that after all, part of our humanity and part of our faith, there are many struggles and challenges, but God is a God of hope, no? Siya po magbibigay ng hope po sa atin because Lent is a season of sacrifice, no, but it is also a season of hope, no? Dito po natin makikita ang journey ni Jesus, no, did not end on the cross. No, it led to the resurrection. So, mga kaibigan, whatever burdens and struggles we carry, let us entrust them to Christ, knowing His love is stronger than our weaknesses and His mercy is greater than our sins. Tandaan po natin yan. No? I hope po na the season of Lent may be a time of true conversion, a time of walking with Jesus towards the victory of Easter. Ano man po yung plano natin ngayong panahon ng Kwaresma, ayo po yung una na makabenefit po yung sarili natin. After all, it is always between us and our God. It is always between our sincerity and our desire to be one with God. Sana po maging meaningful po yung season of Lent this time. Sana po hindi na siya maging activity ng simbahan, kundi magiging buhay po na instrumento ng pagbabago ng ating po spiritual growth, and most importantly, mas makikita po natin yung connection natin sa buong may kapal. Salamat po sa lahat. Okay, with that, nagpapasalamat din po kami sa inyong mga paliwanag hinggil ho sa aming mga katanungan at sa iba pang mga usapin po, Father Hormigoso. Mga kabombo, mga Ka-Star Nation, nakausap po natin si Father Mark Joseph Hormigoso, Procurator at Dean of Seminarians ng St. Joseph Regional Seminary. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Bombo Police Report. Nako tayo mga kabombo dyan sa parte ng Mindanao. Yung 16 na taong gulang ay nasawi. Isa pang minor de edad, sugatan sa nangyaring aksidente. Kinasasangkutan ho ng motorsiklo at sports utility vehicle dyan sa lungsod ng Coronadal. May balita ang Bombo Radio Coronadal.
Isang 16-year-old na lalaki ang nasawi habang isa pang minor de edad ang sugatan matapos nangyaring isang aksidente sa National Road, Barangay Morales, lungsod ng Coronadal. Ito ang kinumpirma ni Police Master Sergeant Feli Bascon, traffic investigator ng Coronadal, sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal. Ayon sa investigasyon ng kapulisan, naganap ang insidente sa pagitan ng isang Toyota Avanza na minamaneho ni Elias S. Sigura Jr., 60 years old, may asawa at residente ng Calawag 1, Isulan, Sultan Kudarat, at isang Yamaha SCX 125 na motorsiklo na walang plaka na minamaneho ni alias Reyes, 16 years old na driver, residente ng Bulol Mala 2P, South Cotabato, at sakay ang kanyang backrider na isa ring minor de edad, residente ng Purok Tolentino, Barangay Morales, lungsod ng Coronadal. Batay sa investigasyon, patungo sa Tentangan, South Cotabato si Sigura nang biglang sumalpok sa kanyang sasakyan ng motorsiklo. Sa pagsisiyasat ng mga otoridad, tumabas na ang motorsiklo ay lumihis sa linya ng SUV na nagresulta naman tinding banggaan. Napag-alaman ding nag-road test ang motorsiklo mula pa sa Tantangan at hindi kasuot ng helmet sakay nito. Mabilis na isinugod sa pagamutan ng dalawang minor de edad, ngunit idineklarang dead on arrival ang driver ng motorsiklo habang patuloy namang ginagamot ang kanyang backrider. Samantala, parehong nagtamo ng hindi pa matukoy na halaga ng pinsala ang dalawang sasakyan habang patuloy na nananawagan ang otoridad na maging maingat sa kalsada at bigyan ng importansya ang pagsunod ng baras trapiko para maiwasan anumang trahedya sa daan. Yung paalala lang namin, ma'am, na mag-ingat po tayo sa daan. Isa lang po yung buhay natin, so dapat kung mag-alis man tayo sa bahay, wearing helmet po tayo, na proper wearing of helmet at saka yung standard po. Ang naging payag ni Police Master Sergeant Feli Bascon, ang traffic investigator ng Coronadal, sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta radyo! Bombo! Ang insidente naman ng sunog dyan sa Cebu may tuturing na umanong alarming kapag mas tumaas pa ang mga maitatala sa mga susunod na araw. Kaugnayan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-ulat ng Star FM Cebu. May tuturing na umanong alarming ang insidente ng sunog nitong lungsod ng Cebu kapag magpatuloy pa rin ang pagtaas ng mga maitatala dito sa mga susunod na mga araw ayon sa Bureau of Fire Protection. Gayunpaman, inihayag ni Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, tagapagsalita ng Cebu City Fire Office, na maaari naman umano itong mapigilan sa pamamagitan na maging mapagmatyag at maingat upang maiwasan ang sunog. Sinabi pa ni Villanueva na pangunahing sanhi ng sunog dito ay ang electrical misuse, overloading, octopus wiring, wire damage, substandard appliances, at maging ang hindi pag-unplug ng mga appliances na hindi naman ginagamit. Bukod pa rito ay ang mga napabayaan na upos ng sigarilyo, nakasinding kandila, lampara o di kaya ang mga gamit na posibleng pagmulan ng sunog gaya ng posporo at lighter na maaaring paglaruan ng mga bata. Base sa datos, sa abot sa 50 insidente ng sunog ang kanilang naitala sa loob lamang na mahigit 2 buwan ngayong taon na nagkakahalaga ng tinatayang 16 million pesos kumpara sa 329 fire incidents na nagkakahalaga ng 100 million pesos na estimated damage sa buong taon noong 2024. Aniya, inaasang tataas pa ang mga insidente na may kinalaman sa sunog sa mga susunod na mga araw at buwan. Samantala, hinimok naman ito ang publiko na makipagtulungan at aktibong makilahok sa kanilang mga kampanya laban sa sunog dahil anya, ang Fire Prevention Month ay isang paalala na hindi dapat ipagsawalang bahala ng mga mamamayan nitong lungsod maging ng buong Pilipinas. It is everybody's concern. We need the full cooperation and active involvement of the community of Plan Ligtas Pamayanan, wherein we educate, we train, we conduct seminar and drill sa mga residents for them to be able to respond, no? Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Cristal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ako naman tayo dyan sa Western Visayas, ang militar at law enforcement officers at elected officials kabilang ho doon sa mga naitalang lumabag sa Commission on Elections gun ban sa rehiyon ng Western Visayas. May balita ang Bombo Radio Iloilo.
Umakyat na sa 66 ang kabuang bilang ng mga lumabag sa ganba ng Commission on Elections o COMELEC sa Western Visayas mula na magsimula ang election period noong Enero 12 hanggang Marso 4 taong kasalukuyan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito na walang miyembro ng Philippine National Police o PNP ang kabilang sa mga nahuli. Sa kabuang bilang, 62 ang mga sibilyan, isang mula sa Armed Forces of the Philippines, 2 ang mula sa ibang ahensyang nagpapatupad ng batas at isang halal na opisyal ng gobyerno. Base sa tala ng pulisya, iba't ibang operasyon ang isinagawa ng kanilang mga unit na nagresulta sa pagkumpiska ng mga armas, kabilang na mga maliliit na barila, light weapons, replica guns at pampasabog. Samantala, pinuri naman ni Police Brigadier General Jack Wangki, Director ng Police Regional Office 6, ang mga commander at tauhan ng iba't ibang unit ng pulisya sa kanilang mahigpit na pagpapatupad ng COMELEC checkpoints kasabay ng koordinasyon sa Joint Security Control Center. Meron na po tayong 66 persons na naaresto po sa buong Western Visayas sa implementation po natin ng remind po natin yung ating mga kababayan na simula noong January 12, 2025 ay nag-implement na po tayo ng election period and kasama po dito yung implementation po natin ng COMELEC Kanban. And we are conducting po ng mga COMELEC checkpoints sa mga different areas po natin sa buong rehiyon. And sa mga kababayan po natin na walang authority or certificate of authority ay hindi po hindi po pwedeng magdala ng baril sa mga pampublikong lugar po. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Inanunsyo ng Pledis Entertainment na magsisimula na ang K-pop star na si Wonwoo ng 17 sa kanyang mandatory military service sa April 3. Siya ang pangalawang miyembro ng grupo na tutupad sa kanyang tungkulin, kasunod ni Junghan na nag-enlist naman noong Setyembre. Bago ang enlistment ay sasali naman si Wonwoo sa 17 in Carrotland concert sa Marso 20 hanggang 21 at lilitaw sa mga pre-recorded na content. Gaganap siya ng alternative military service at wala ng opisyal na event sa araw ng kanyang enlistment. Hinimok naman ng Pledis ang mga fans na ipadala ang kanilang suporta sa pamamagitan ng Korean application na kinabibilangan ng mga Korean superstar. Si Wonwoo ay naging bahagi ng 17 mula nang mag-debut ang grupo noong taong 2015. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating mga social media accounts. Ariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Halimbawa, kayo ay taga Iloilo pero nandun kayo sa ibang lugar, kahit ho nasa ibang bansa po kayo, ay pwede po ninyong masubaybayan yung mga programa doon sa mga himpilan ninyo pong nais na masubaybayan. Sa parte naman ng Mindanao, halimbawa kayo taga Davao pero nandito na kayo sa Metro Manila, updated pa rin kayo dun sa mga kaganapan sa Davao dahil sa pamamagitan ng ating himpilan dyan sa parte ng Bombo Radio Davao. Nariyan ho mga kabombo sa mga Cebuano speaking sa Mindanao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Davao, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Ganon din doon sa mga Hiligaynon speaking na nandyan sa parte ho ng Mindanao sa iba pang sulok ng ating bansa na nais makasagap ng mga update, mga updated information doon sa parte ho ng Coronadal City at South Cotabato. Nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. At mga kabombo ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng prayer for the healing of Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit.
Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Utudri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Marso 25, Marso 5 tuig 2025, kagkaron sa aton sining na vote countdown. 68 dias na lang kag 2025 national, local and farm elections na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hoover sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Campaign rally buwas gadlaw sa mga senatoriables nga ginaindurso ni former Vice President Leni Robredo. Wala nakakalendaryo sa session para sa road closure diri iya sa syudad. Samtang security guard nga nakuhaan sa 7.5 million pesos kabalor sa illegal nga droga sa Kalumpang, natukiban nga ginagamit ang salakyan sa security agency nga ginaobrahan sa mga illegal nga transaksyon. Philippine Coast Guard Regional Office 6 kasubo ang natabo sa isa ka personnel nga nag-utas sa iya sinikaugalingon nga kabuhi mismo sa sulod sang ila sini nga opisina. Iloilo City Police Station na 8 parayon ang investigasyon. Samtang Balbite Treatment Center sa Iloilo yara na sa masobra 30. Iloilo Provincial Government todo kampanya sa pagpabakuna sang ino agud malikawan ang human rabies death. Samtang may update man kita karon sa nagapadayon sining Western Visayas Regional Athletic Association na meet dito sa probinsya kang Antique. Nga kung sa diin sa football match sa tunga sa Iloilo kag Negros, naglalabot sa punto yang bayluhanay puwersa, nagtinapungulay ang duwa ka player sa magtimbang siningabahin. Unang karon madalaguan mga balita, issues kang impormasyon ng main sentro karon sa aton sininga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Kagkaron, check na naton ang mga dalaguan man sining mga balita sa aton sining pagpangalagad. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ano ang matabo, hindi ayhan makatublag sang dalagan or flow sang trapiko, bangod man sa pagpadulong diri sang mga senatoriable or mga nagapapili sa pagkasenador nga ginaindorso ni Vice President Leni Robredo, kay wala ini sila iya sang pag-ayo man sa pagdiliher or mga pagpatingayo na bisang road closure sa ila siniyang campaign na rally. Ibalon tayo na Bombo Angel Tan sa report. Please go ahead. Ginkumpirma diri Bombo Cham sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga wala sang ginayo nga road closure ang kampo sang mga senatoriables nga ginaendorso ni former VP Leni Robredo nga para sa kick-off rally nga patigayunon buwas nga adlaw sa bahin sang gym sang Iloilo Sports Complex. Sa aton pagpakiangot kay retired Colonel Darko Garbanzos, natigayon ang ila coordination meeting subong
Ingon gid lamang nga aga kung sa diin may istoryahan Bombot Siam, nagpangayo lang gid ini sila sang bulig sa traffic management dira sa bahin sang Magsaysay Road, dira sa likod sa may bahin sang sports complex sa may gym iya ayon Bombot Siam nga ti-manage lang sang traffic enforcer ang dalagan sang trapiko. Patag ni retired Colonel Garbanzos sangin pamangkot niya ang team sang mga senatoriables kung pila ka bilog ang gina-estimate nila nga mag-aabot nga mga supporters, yara lang ini siya kuno sa 5,000 ka mga individuals, pero tido ibandri Bombot Siam kita sa mga comment sections do madamo ang desidido nga magpadulong, and kapon gani isa may iya sang Cebu nga liga ng mga barangay at sumil to sa ang na-accommodate, pero with this one ginalantaw man sa gihapon sang Office of Kunsang City Traffic and Transportation Management Office nga tido on their end do hindi sila makarecommend nga wala sang klase or suspension sang klase. Bangod kay sa estimation sang crowd nila is around 5,000 lang Bombot Siam, pero tiyang oras nga ginpili nila para sa rally is around 3 p.m. onwards. At the time na daan do medyo congested gidra ang area ang Magsaysay Road man abi kay ti alagyan ini siya sa halin sa mi abi butang ka sa Miharo lusot sa mi Mandurriao area and vice versa Bombot Siam, pero tignalantaw diri nga mangin parking area ining bahin sang kilid sang gym sang sports complex, especially sa mga VIP kagang inside sini, pero tito ginayo man sang kampo sa mga senatoriables nga pati ang parking area sa sulod mismo sang sports complex para sa mga salakyan halin sa mga probinsya dira iplastar Bombot Siam. Dugang pasang natungdan mahulat ini siya sang further instruction halin kay Mayor Jerry Treñas ano ang pag-aobrahon man abi sang ilang team kung kinahanglan gid man suspension sang klase para buwas nga adlaw Bombot Siam. Mamatian ta lang kabahin diri sang nangin pahayag man ni retired Colonel Odarico Garbanzos sa aton interview. Tuling request nila wala sang closure, no, only traffic assistance dira sa sulod sang Iloilo Sports Gym, no, kay ti indoor nga activity ini, there are challenges because nga ti ang Magsaysay Road is ginagyan nila, no, and may mga resident dira nga nagaagigid, no, ti ang amon nga coordination bago lang ginatapos. No nga ang aton nga parking plan ang atubang sang gym amula na ang tanan nga principal nga mga or VIP nila amula nang ma-allow dira sa sulod, no, para nga dako ang space para sa movement sang mga convoy security package kag sa mga participants nga magasulod. Ginpamangkot ko kung mga pilang participants, no, hambal nila 5,000, no? They will be coming from Iloilo City and other parts of the Iloilo province. So ang challenge dire siling ko is the parking, magahalin sa mga towns naton nga mga participant, no, ti ang esplanade sa likod dira sang Iloilo Sports Complex amo ni ang one alternate nga parking area naton, no, and then ikaduha ining atubang sang West Bridge from 4 or 3 p.m. sang hapon. Ang request pa ginamon sila nga hindi gid magpark, no, sa atubang sang sang Magsaysay Road because nga para nga ma-minimize or maano nato ng impact sang traffic situation sa Magsaysay Road ngayon na. Kung makuha nila ang ga-request sila dito sang additional parking, naga-request sila sa sulod sang sports complex, kung makuha nila much better because other VIPs nila or other nga mga delegates nga magkadto dira pwede nato ma-utilize ang gate 1 nga parking sang Iloilo Sports kag gate 3 nga parking dito man sa sulod. Pero knowing Sir Garbanzos nga ang coordination nila is around 3 p.m. 4 to 5 p.m. is though pag-abot gid sang mga supporters. That time, sir, is rush hour man. Can we, or like, is there any possibility nga maka-recommend kita sang like anything or suspension sa classes dira sa dirang area, sir, knowing nga daan ni do alternate route na daan ang do drop and go supposedly, or ano sistema sin Sir Garbanzos man?
Siguro hindi na, no? I think kami will be deploying personnel and early arrival sang ilang nga mga is 1K, no? Nga makasulod dayon sa sulod sang gym, no? Sa venue. And then ang the rest na will be managing the area. They are expecting in pamangkot ko how many vehicles, no? Ang ilang magasulod, no, from the provinces. So ang sa side sang isa ka VIP do 30 malang, sa side sang isa ka VIP pulo, and then ang the rest na are the principal vehicles, no. So with that estimation, ang opisina ko will not recommend for the suspension of classes. I will inform the mayor about this, no, and ilam lang request nga traffic management and control sa lugar. Well, kung mag-recommend or maghambal si mayor nga base it will affect, no, sa sining area or the students ang adjacent, no, adjacent nga mga eskwelahan, tiyan mo na we will see and recommend sa senaryo nga ihatag naton sa kay mayor. Pero klaro unta lang sir, ang ilang request lang gid is traffic management lang gid, wala sang closure. Wala sang closure. Oo. Bombat siyam ng batian sa mga kabomba naton ang kabahin sang nangin pahayagman ni retired Colonel Darko Garbanzos sa atong interview. Tido nakaintindi man guro ang mga nasambitan sining mga senatoriables kati do di man kinahanglan gid nga mag-request pa sang mga cancellation sang klase kay mapektuhan ang pagtuon sa mga estudyante mo, but nevertheless ang concern naman iya sa Iloilo City Traffic Management Office nga kung mabudlayan ang mga estudyante, ti pakamayuho na lang nga may cancellation sang klase. Kiti amo na di ang as of now sitwasyon naton diri sa bayan sa syudad sa Iloilo, bisan way pa iya sa mga on normal days lang. Grabe gid man ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, particularmente mag-umpisa sini mga launay midya, alas 2, hasta na iya mag ano mo Angel? Mag alas 7 sang gabi. Kag ti mong botsyam sa number bala ginhatag sa mga coordinators bala kung pila kabilog ang estimated crowd nila. Do dira man nag-base ang Traffic and Transportation Management Office sa mga desisyon nila kung may closure, kung may aragin man may closure o kung kinanglan sang suspension of classes. Amo na initially ang stance sang Traffic and Transportation Management Office nga sa ilang abahin sa paglantaw nila, pag-assess nila, no need na sang cancellation of classes, pero posible nga ti kumakitaan pag-assess senior tranyas kag sang CDRRMO kay grabe daan ang init mong watcham, things like that, yung mga consideration, posible nga magpatuman sang cancellation of classes based man abi sa pag-assessment sang iba't pagid nga opisina sang Iloilo City Government. All right. Ini si Bongo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Di ko ni cancel ta ang klase sa mga estudyante. I-recommenda nga magpatigayon sila sang modular or magpatigayon na lang sang sining ginatawag balang nga mga online na classes. What if ining mga hindi lang yang hindi lang yang magakadto diri kag magabisita nga mga senatoriable buwas nga adlaw. What if what if kamo na lang yabi patigayon sa nga online na campaign? Di ba? Parang why na sang mga road closure, cancellation of classes, sa aton sining mga kabumbo. Pero hindi man niya halin sa sining mga senatoriables ang idea nga mayara gidapat sang cancellation of classes, kundi pananglitan nga makitaan kagado mabutang sa lang-alang ang pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa bahin sang syudad sang Iloilo
Particularmente dira sa may area sa distrito iya sang Lapas, kay ang Iloilo Sports Complex yara mga biyan sa Barangay Magsaysay, distrito sang Lapas. So pila ka mga bulutuan dira ang posible mapiktuhan gid man kung mayara sang pagpugok sang salakyan kag pagpadulong dira sang mga supporter sining 8 ka mga senatoriables. Saton sining mga kabumbo, pero kabay pa sa mga masunod pag sining pagpangampanya, no? Hindi nyo na yung pagmitiri ng mga cancellation of classes pa kamo. Do mga awat kamo, mga tampuhaw kamo. O mangampanya kamo inyo, halita nyo yung pagtuon sa estudyante. Saton sining karon niya nga mga kabumbo. Araman siguro kaya ni sang liderato ni Transportation and Traffic Management Unit former Colonel Garbanzos. Kaya yan deployan niya da sang iya sining mga tinawo sa bahin sang Traffic Transportation Management Unit. Masarangan nila nga i-manage ang trapiko. Nagapati kita sa ikasangkol sang TTMU. 14 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa hapon. I-check na naman this time si Bombo Jomar Villa. 7.5 million pesos nga balor sa illegal nga droga ang nadakpan ining si Arian Urbe sa aton sinima Kopdanan or sa aton sinima Kuturan mayara sang upod pagid nga daw nagaserbing security niya. Karon ang salakyan nga ginagamit sa mga illegal sining nga transaksyon ay sus Maria kagusip. Salakyan sang security agency. I-check naton mula ang dugang nga balita with the Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Bombo Jomar, Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na bumbuhanay saud to. Diin naghalin ang 7.5 million pesos ng illegal nga droga. Tisuno sa unang statement diri ni Police Captain Ryan Christ Inot sa Manila. Kuno? Ang pamangkot sini Banwa, madamo pagalidriya sang access ang mga top tier drug pusher or drug personalities nga kung sa diinti ginapasa man diri nila sa mga familiar ang pangalan, familiar nga mga personalidad in terms of illegal drugs. Mag-amo ni Banwa ang palamangkutanon sila diri. Ano ang kakulangan nato nabi nga makalusot pa sa gyapon ining illegal nga droga kag makasulod pa diya sa syudad sa Iloilo. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Kabi karon nga dako nga kadulaan sa mga drugista ang pagkadakop sa kay alias Ariano sang barangay Bakaw Mandurriao sa Gipatigayon sa Digabay Operation sa may barangay Kalumpang sa distrito sa Mulo kung sa dintin na kuan ini sang ginapayag sabu balor sang 7.5 million pesos. Suno gani kay Police Captain Ryan Christ Inot iyagin na pahayag nga gining subject ang nagagwa karon ng pangalan sini sa mga Gipatigayon nila nga bypass operation. Antes pa man ini siya ang source sang ila sining illegal sining droga. Kag ini siya ang naga-supply man dra sa may nasambit sining barangay. Kung sa diente sa iya sining status, makabig ini siya nga top regional priority sa source sang illegal sining droga adri sa may Western Visayas kay based sa pag-usisa sa otoridad sa iya gid ni direkta nagatupa ang supply sang illegal sining droga halin sa Manila kung sa din sulod kuno ini sa package kag ginapadala diri sa may
Iloilo. Bambutsam, ti ang iya sining modus may ara lang sa sang tawo nga ginasugo nga mag-receive sang package kag diretsa nga dala sa iya sining lugar. Bambutsam, isa man ni sa kangawaan unasang kapulisan kasi naghalong man sila kay damo gali ni kuno security na kay lakip ni sa nadakpan sa ginpatikayon sila kabay bus ang ining isa diri karon ka security guard na kung sa diin ang ining security guard taga diri man sa may syudad karon sa Iloilo tisono sa kay Captain Inot base ya sa ding pagpangusisa dugay na gali ni man no nga ginamonitor nila kay kaagi na gali ni bypass ang ining security guard at the same time may idea siya nga ang ginabantayan niya ang ginasikyuan niya amo ang nag-engage karon sang sining illegal sining droga Bambutsam sa pagkabalo sang kapulisan although nga siyempre kung security guard may ara sang armas so nangin mahilongon man sila no pero suno kay Captain Inot once kon may ara gid man sa resistance obrahon man lang sa kapulisan kung ano ang nagkakadapat manilang obrahon lamang maprotektaran ang ila sininga kaugalingon. Ang modus sinidugang agod nga mapadasig ang ila sininga transaksyon nagagamit ini sila sa salakyan kag ang ini salakyan nga gingamit sang security guard ang ginapanagyahan pagali na sang iya sininga security agency Bambutsam ti sa amo sini ang pamagi agod nga madasig ang ila sini nga pagtransak kung sino man ang ila sini nga kantuan abi o kung transak sa sining illegal sini nga droga sa iya sini nga agency hindi pa ni tol-aid gid no sa otoridad kung bala ano man ang ila sini nga tikang kay sobnado hindi pa di makontak no sa aton sini nga kapulisan kung ano man ang ila sini nga plano magluwas abi nga na adakpan to ang ila sining empleyado no sa bypass operation kung may lihok man nga himuon ang nasambit sining agency Bambutsam. Arib lang nung kabahin sa pahayag ni Police Captain Inot ang head sa City Drug Enforcement Unit sang may interview sang Bomboradio. Agency po ito kag ginagamit ang ilang salakyan sa mga transaksyon sir. Amo to nga gakabudlayan kita kay way paman palapit sa aton ang tagyasang agency sir. So Butchilingon iya ka company so ano may mapile man kaso ang agency sine? Bong sir wala pa kita kabalo kung mag-file sila kung anong plastada nila kay ang aton gitinguaan nga mapailan ta sila sang violation sang 9165. Paabot na lang ang results ng ila drug test sir kay para madugang kita sang section in kaso nga magpositive sila. Silingon active ni galing security guard. Yes, security officer / security ano siya sir inang VIP. Ay, okay. So sa security guard balaan niya man nga ang ginasikyuan na drogista. Idea siya sir, balaan niya sir kay dugay na sila gautdanay. Kag nakaagi na abi bypass ning security sir. Ay, okay. So, anong papel niya sa kay Arian nga ni sir? Paano siya kung may mga matransak aragit sa perme? Hindi siya nakatuka nga duty sir kay daw 3-4 na sila nga ginahire ni Arian sir. So budlay gali sa part nyo sa operatiba kay may security siya basi kon white naman na pangayo kasi siyempre gabantay man sa sir mo. Sa pangalan nga security to secure, automatic mag-foresight kita nga may armas ina. Yes. So, although sambalon ta nga legal ila armas kay security agency sila, pero once nga magbato sila sa aton operation, we should enforce the law. Ang foresight namon sir is to apprehend gid sang subject ha. Kay balaan mo kung ma-apprehend ta ni si Arian sir kag na-apprehend ta gid, dako ni siya nga kawalan sa backhouse sir no. So dako gid nga bulig sa aton sa kapulisan nga nadakop tayo ni si Arian. Ano ang armas sir may mga na-recover? Wala during the time wala dala si bodyguard niya nga armas. Duty ni guard? Duty niya sir, duty niya.
Okay. So sweldohan ay kuno ni sir nasweldohan man sa Arian paano kuno ni? Ang bati ko lang kay Arian, sir, pilduhan man at the same time ginatagaan niya kuno sa nga illegal nga items. Bastante gali si sikyo ni kay pila kuno hatag sir? Hindi ko matumod, sir, basta amo lang, sir, pagkaramit lang kuno sang sikyo, sir. So ginahulat ang drug test kay once magpositive positive ang information nga gihatag ni Arian sa aton nga ginasweldohan ko na kag ginapasuyop niya man eh. Sige sir, thank you sir ha. Si Police Captain Ryan Christ Inot ang head sang City Drug Enforcement Unit. Sinong naka ginaristo? Ining security guard. Sa may bypass operation man kuno kay taga Rojas kining sikyo mo. Tibali duwa na sila eh. Kay si Ariani ka gini dakop man mo? Yes, may background man sa involvement sa illegal sining droga. 2016 ni siya nadakpan. Nagwa ni siya February 28, 2024. Sulo-sobra lang siya isak tuig. Nag-engage naman sa illegal drugs. Kag dako guro ning plastada ni alias Arian nga ni. Iti amakon mo makasarang siya mag-hire sa kaugalingon niya nga security guard. Ti isa pa ni karon no dako gid no isa pa ni karon ang palamangkutanon si Adriano ni nga security agency ni atin na identify naman sang kapulisan ang security agency mo ni gani nga do mabudlay pa kuno labuton ay tinga mabudlay labuton kay ang security agency nga opisina ra man daw ay managlagaw amo gani dire karon kay ang information nga apat kali kunok bilog bodyguard yan ni alias Ariante mo ning isa ni karon sa ibaloon tadugang kun balang apat nga ni isa lang kay agency nakatukan ni tilaban-laban suno kay Captain Inot gina subject naman nila nis monitoring no ang ining mga kopdanan kay do natabuan na kuno si alias Toto mo nga naka-duty kay at that time sige patagayon sining bypass operation on duty gali isang sining security guard nga that time nadakpan sa bypass operation. Hindi man gali basta-basta nga security guard kay naga ga VIP man, ga convoy sa mga VIP bla. Bucham. Pro Wyman Sar basto? Why to sang may na recover. Ang kapulisan to sa salakyan. All right. So, amo na ang latest ni si subong ginawlat lang resulta ni karon sang drug test. No, kung balabag positive ni karon sa paggamit man sa legal sining droga ining mga arestado bumucham. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network na country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. Salamat Bumbo Jomar Villa sa imo siniiyang balita. Mauti si alias Arian taga Bakhaw gali ni. Sa aton sining mga kabumbuti, job well done naman para iya sa Iloilo City Drug Enforcement Unit sa pagpamuno diri ni Police Captain Ryan Christ Inot. The joint effort man ini from with the Regional Police Drug Enforcement Unit kag subong man sang Special Weapons and Tactics sa aton sining mga kabumbo sa pagpatigayon sa pagkasa sining nasambitan sini karon nga drug or anti-illegal drug operation 7.48 million or 7.5 million pesos nga balor sang illegal sini nga droga. Tiyang pamangkot sini karon ang puno sa diin. Ginapayag nga halin kuno ini sa may Metro Manila, ginapadala lang diri sa aton sini nga mga kabombo kag ginahulat lang diri iya sang mga high value individual nga very familiar man ang ila sini iya nga mga personalidad, ang ila sini iya nga pangalan when it comes sa illegal drugs sa aton sini nga mga kabombo. Ti amakon mo na sano lang to gani.
nagligad lang nga tuig, may gin-strike man tos bakhaw, subong nadakpan sa distrito sang Mulo, taga bakhaw man. Sa aton sini makabumbo daw sa ulado tanan ni Captain Inot ang mga personalidad ra sa bakhaw, no? O kag daw na markahan niya na tanan, no? Amo na, basta ginatutukan mo yung imo sining trabaho, halos tanan sini imo na sini napatinan, ati hapos na lang iya nga matigayon nga madakpan kag mapunggan ang paglapta sang iligal nga droga. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuhanay sa udto, istoryahan naton ang police or ang Philippine Coast Guard 6 ginkasubo ang natabo sa isa ka personnel nga kung saniin ginutas niyang iya sa kaugalingon nga kabuhi sa sulod mismo sa ilang opisina. Investigasyon sang Iloilo City Police Station No. 8 nagapadayon. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 2 to 8, 2025. Sa March 5, Miyerkules, ginaagdang tanan nga mag-attend ng Holy Mass sa Latolda nga magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa tunga-tunga nga portion sa Eucharistic celebration, there will be imposition of the ash sa agtang sa mga tumuluo nga magaserbe bilang reminder sa aton nga ang Marso 5 among panugod sang season of Lent sa tuig 2025. Ang Marso 7 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Marso 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat ka mangin inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa March 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon.
Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel na feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa
o kung ara sa imo kusina agon malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat. Oras sa Bumradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalikat sa takna. Siningalaw na balik na karoon sa pagpangalagad sa pumbuanay sa udto. Sa gyapon ko po ni mo Bombot Shama Blanco Hoover. Nakibot ang bilog sining katapo sang Philippine Coast Guard Regional Office 6 matapos nga makabati sang lupok. Kag dito na tukiban sa aton sinima kabombo, way na sang kabuhi ang isa nilang upod sa sulod mismo sa ilang sining opisina. Hibaloon naton ang latest diri with the Bombohana Joy Andasa. Bombohana, sa report, please go ahead. Bombo siya medyo ginakasubo gid at sang Philippine Coast Guard ng Western Visayas ang iniman nga tabo sa ilaman nga isa ka personal kung diin man sensitibo ang iniman nga butang o nga tabo man kahapon nga adlaw alas 11:40 man sang aga dira sa may district headquarters sang Coast Guard dira sa may Barrio Obrero, Lapuz, Iloilo City, Bombocham kung diin man nga ang ining katapo sang Philippine Coast Guard ginautas ang kaugalingon sini kabuhi pinaagi man sa pagtiro sa iya mismo na kaugalingon na Bombocham. Iniman na tabo sa iniman nga alas 11:40 sang aga nga kung diin man may on duty nga isa man ka non-officer, Coast Guard non-officer nga si Alias Bernard dira sa may post number 2 sa Coast Guard Western Visayas dira sa may Barrio Obrero kag kung diin man may dalaman ining pusil nga 9mm caliber pistol kay ini man asa pahayag man mismo sa Philippine Coast Guard Western Visayas sa Chief of Staff si Commander Gura nga ang iyang pahayag diri nga ang ining pusil nga gamit sa ining mga nagabantay dira is daw pasapasa kumbaga Bombocham kung isa ang on duty siya ang nagapanagiya sini but right after sinati ang after sila nga ma-duty amo naman ang magakapot kag magapanagiya kag may accountability sa ina nga armas Bombocham apang sa ini man nga natabo nga ti ang ining si Ensign John Lyndon Pondok taga 29 anyos ini isa man ka officer in charge sang Weapons Communication Electronic Information System kag residente ini sang Paratong Paway, Ilocos Norte kag dira temporaryo man nga nagatiner sa may district headquarters nga nagpadulong dira sa may post 2 sang ni Alias Bernard nga kung saan nagabantay ina mo dira sa kadagatan kag nagabantay man sing ilang post dira sa may district Coast Guard Western Visayas Bombocham kag dito nang hulam niya ang ining armas ni Bernard. Gihulam ni Pondok ang armas ni Bernard kag isa ihatag ni Bernard ang ining 9mm caliber pistol gin-check pa niya na ini kung may unod bala ini nga magazine. So unload niya anay ang magazine kag ginhatag man sa ining biktima kay Pondok. Kay ti ang rason diri ni Pondok kay mahulam anay siya sang armas kay may i-demo lang kuno ini. So ining si Bernard is isa ka Coast Guard non-officer. So bali nagasunod lang man ini siya sa kung ano man ang hambal sa isang senior niya which is si Ensign Pondok kay didto na nga kuha niya ang pusil kag
kuha niya sa liwat ang magazine sa alima mismo ni Bernard kag ginload liwat sa pusil kag gintutok sa iyaman nga gising-gisingan kag gintiro ang iyaman nga kaugalingon bombot siyam. Ini man ginagkakibot sang tanan man dira nga naga on duty that time kay aga pa lang ang ining pagbati sang lupokpan sang 9mm caliber pistol kag ilaman nga na kitaan nga tiingi gali si Pondok gali ang nagtiro mismo sa iya kaugalingon kay bangod man nagdugang man ini sa bulig sa investigasyon man mismo sa Iloilo City Police Station 8 sa pagpanguna ni Police Captain Lester Oliveros kay malapit-lapit lang man dira bombot siyam ang police station sa ining district headquarters ng Coast Guard Western Visayas kay dira daw may mga 500 meters lang ang distansya sa bombot siyam nga sabihin gilayon na din kadto dito sa kapulisan kag padalaan man sa scene of the crime operative. So dito man nakitaan ka may body worn camera ang ining duty sentinel kag nangin tindog na testimony kag witness mismo sa ining natabo nga pag utas ng mismo niya kabuhi si ining si Infren na Pondok bombot siyam. Kaya dito na nga gindala ini rush pa ini kadala sa may Iloilo St. Paul's Hospital apang una sa hapon declare man ini nga ginbawian na ini sang kabuhi bombot siyam. So ini man ang imbestiga mismo sa Police Station 8 sa nagapadayon man diri kag of course sa sapo man mismo sang ining mga ibang nga duty personnel dira sa may district headquarters kagibot kag of course ang ining non-officer nga si Bernard aging kakibot niya kag daw left in shock and trauma gid ini bangod man sa nakita niya right in front of him ang pag-utas man sa kabuhi niya mismo ining si Infren Pondok bombot siyam. Bali ining biktima wala iya sang kaugalingon nga pusel ginulam iya ang pusel. Yes, wala bombot siyam kay adlaw man duty man niya ini so nagpadudong kag nakalapit dito kay wala siya sang service firearm. Wala bombot siyam. Tiyang isa yan niya kaupod among may pusel. Member man sa Philippine Coast Guard. Yes, bombot siyam, but siya ang isa ka Coast Guard non-officer so baliga hulat-hulat na isang enlistment niya kay bago pa lang dito niya siya sulod bombot siyam. So dira siya post anay sa post number 2 nila dira agad pagbantay dira sa may atubang mismo sang ina nga district headquarters. So bali do naga-service siya nga security abi domos na rason nga may pusil siya. Yes, bombot siyam tama ina. All right. Now, paghulam sang biktima sang pusil di bala kuhaan niya magasin gin-unload niya nga ako no gani ano to? Gin-unload niya pa ina kay naggambal nga may i-demo lang siya kuno. May i-demo? All right. Tapos why na to magasin wala man sang chamber load. Paano naglupok? Pero sang time nga gin-unload na ni Bernard ini bombot siyam kuha sa liwat ni Pondok ang ining magazine ginload sa liwat kag gintiro dira man sa iyang ulo gid mismo bombot siyam. Sa tubang mismo ni Bernard bombohana? Yes, bombot siyam. That's why man nga kakibot kag nag-lock shock and trauma gid ang ining naagom ni Coast Guard non-officer Bernard dira man sa bahin sang district headquarters Western Visayas. So that's why man subong ang diri man ang sabat sang Philippine Coast Guard Western Visayas ang Chief of Staff nga si Richard Gura nga until now gilayon nila nga kuha kagin paidalom anay sa man ka pagkahuway o kung pagka-check man mismo kay ining Coast Guard non-officer Bernard agod nga mo monitor kag kumbaga magiyahan sa bombot siyam after san ining natabo. So ini man right after ng mga pila ka inoras cooperate man si Coast Guard non-officer Bernard sa mga investigador sa Iloilo City Police Station 8 agod nga maghatag sinisang iya man nga statement kag mismo sang pagpatanaw man sang body camera
nga suksok niya that time sa iya duty man Bombo Jam. All right. Ipabati naton ang pahayagman ni Police ni Philippine Coast Guard Richard Gura. Nga isa ka PCD personnel. Sa subong ma'am, hindi pa gid ako pwede makatag sang detalye kung ano gid ang natabo sa during the incident, no? Kay sa subong ma'am ongoing bagid ang amon nga investigasyon diri sa Coast Guard. But personally, sir, ano ang pagkilala nato na based sa ining personnel, sir? Actually ma'am, ining officer naton, siyempre sa amon ma'am, towards sa senior officer like us, lain man gid ang ilang actuation ma'am sa tubang namon. Pero ang akon ma'am, ang pagkakilala ko, observation ko siya, ipuson gini siya ma'am, tapos kung istoryahon mo siya, masabat man siya. Pero kung hindi mo sa pag-istoryahon, hindi siya magsabat. Pero sa ako niya mga observation, normal lang kahit as senior officer, amo gina ang actuation sa junior officer towards us. But iya sir, mga recently activities dito sa Lonsing District, mga anaapin niya, sir? Actually ma'am, siya yung OIC naton sa Deputy Chief of for Communication. Tapos nakita ko man sa kisa, gadyaging man sa gani. So okay man, normal man ang mga activities siya diri sa sulod sang Coast Guard District Western Visayas premises naton. So, pagkakilala sa sir, doon how uyaon? Yes ma'am, ipuson na siya mauyaon. So amo lang na ang na-observe ko sa iyang personality. So with this sir, as we know natin, so hindi ka how about sir sa mga friends, abin naman yung very important na sir? So okay man ma'am, actually according man sa mga junior officer nga kagaya niya, parehas niya. So makipagstorya man sa. Tapos kung kisa luglaog man, makita mo nga ang kisa kadlawanay man sila, sadya man. So amo man lang ng observation ko rin. Santo man sir sa latest aming investigation sa Kapulitan, specifically ang ICPSA, somehow ano nang dalagan man sa investigation? Sa karon ma'am, sa ila wala pa kami sang access man, pero kagapon is ari sila dire sa sulod sang premises namon, nag-conduct sila sang investigasyon ma'am. So with that sir, ano din sa statement sa kabilugan nga PCD West Visayas, and ano na ang mga bulig abing nga mapalapot natin sa paano sa inyong personal sir? Sa ngayon ma'am, bali nakaprocess naman na yung bangkay sang aton na personnel. Nakontak naman na naton ng pamilya. So ongoing kami ngayon ma'am sa kung ano ang posible, no, nga mga legal moves na imuon man namon para sa aton nga personnel. But when it comes sa aton sir nga pag-monitor sa ila both physical and mental health, ano din sir, monitored it every month? Yes ma'am, actually ma'am, may present tayo diri nga medical naton. So hanggat sa kung ano ang makaya sa medical naton ma'am, ginahimo ta para sa aton mga personnel. Nabatian dari Bombo Cham ang pahayagman ng Chief of Staff Coast Guard District of Nueva Ecija, si Commander Richard Gura. So ini man ang kabahin man sang ila diri nga statement kay tilo medyo ang wala pa gid naghatag sang specific nga mga rason man mismo kay ti daw medyo malaka bala inilang makit-an si pundok nga mag-ireistorya kag makipag ano man sa iya nga mga kaupod man Bombo Cham. So ini man ang ginabotang Manila sa alang-alang kay bangod man ining si Pondok ang bata pa 29 anyos kag may bata ini nga duwa dira man sa may ginasiling sang ni Richard Gura nga sa area sang Mindanao, but from Ilocos Norte gid ining si Pondok Bombo Cham nga may ara na sa Calavigon nga isa ka tuig man dira sa may district headquarters. But ang in the service daw mga nagalabot na sa 4 ug 5 ka tuig na sa Philippine Coast Guard ini Bombo Cham. So ini man sa bahin sang Kapulisan Subong sa Iloilo City Police Station 8, inahulat-hulat na lang sang hepe mismo si Police Captain Oliveros ang pag-abot man sang asawa o family member ni Pondok agad mapamangkot kag mag-imbestigahan further kung ano gid man bala ang problema o kung ano ang gintunaan sang
ini man nga pagkamatay mismo ini pundok kay Mangod man Bobocham based on backtracking mismo sang ining Iloilo City Station 8 na diskubrihan nila na sa pagkamangkot nila last 2024 nag-attempt na ini siya sang suicide Bobocham. And daw except diri daw makapila naman kuno ka beses nga nag-attempt ini but may nakapugong sa iya o kung may abot sa iya sang time nga ina mo siya but this time sa paghimo niya ini diri man mismo sa iya man dira sa may district headquarters sa post number 2 sa ginadutihan mismo ni Coast Guard Officer Bernard nga amo ni ang ginhimo niya mismo sa iya man nga kaugalingon sa subong ang Iloilo City Police Station 8 ang may hawid naman dito sa ining kuha man sa body-worn camera sa mga CCTV footages. So after sini ang paghulat na lang gid ang sabahin man sa pamilya ni Pondok. This time ibabati naman naton ang pahayag man sa hepe sa Iloilo City Police Station 8 Police Captain Lester Oliveros. Balik kahapon, ito niya duty radio operator diri naka-receive sang call from personnel man sa Philippine Coast Guard regarding sa alleged suicide. So immediately nagkadto kami dito, together sa ato ni mga investigator. Sa ato ni pag-imbestigar, kagin pang review naton to mga CCTV footage, ang body-worn camera sa duty central kag mga testimony man sa mga witnesses dito, So alas 11:40 kahapon, samtang ang biktima, nga isa magkatapos ang Philippine Coast Guard, gapungko sa dito, kapuwayway sa dito sa post number 2, kung sa diin ang post number 2 na nila may duty sentinel nga Coast Guard man pero non-officer. So ginhulam sang biktima ang issued nga firearm ni Nim caliber pistol sang duty guard kay may idimo siya kuno. So siguro ining non-officer kay ang gahulam siya is isa ka commissioned officer man sa Philippine Coast Guard, ginhatag ya. So before ya ginhatag, gin-release siya dahil na yung magazine gin-check ya kung may load, kag ginhatag ya to sa kaiser ya sa ato ni biktima bi. Paghatag, so ginkuha pagid sang biktima ang magazine, kag gin-insert ya to sa firearm, kag gin-cock, kag gin-tutok ya sa right temple, kag gin-pull ya ang trigger. Isa ka lupok, sir. Isa ka lupok. So with that, sir, ang doon na-mention, sir, nga may body-worn cameras kay on duty sila. Ano, sir, ang kita natin? Exactly, ang sir. Amo gid naman nakita namon, magkagin pakita sa aton to sa ilang operation officer, ang mga CCTV footage kag ang kuha man sa body-worn camera. So with that, sir, ano ang napamangkot ng personal na kung anong mga recent activities mismo ni personal sa sir na nag-amo ko siya, sir? Sa pag-initial na to ng mga investigasyon, nag-gather natin ng information dito, ang biktima may kuha na nung may mga history na siya bala about sa mga alleged suicide pero naagapan. Wala lang nila gidetali kung sa diin kag sa basta last year ang siling nila sa aton. But sir, for information, is it 1 year pa lang kung natin si personal? Wala ko ka pamangkot kung 1 year na siya, pero marulis ko mga 3 to 4 years na siya sa Philippines sa service. Okay. So ano sir man ang statement rin mismo sa non-officer? So kahapon hindi pa nato siya ma-istorya kay na trauma siya. So ato pa nga balikan ina karon, tapos ginahulat pa nato ng pamilya so mag-abot kay medyo may kalayuan ng halina dyan ni Ilocos Norte pa, So ato to gina-monitor kung ara na kag-istoryahon kung ano kita gila-plano. So with that, sir, investigation based on that non-officer. But ano man, sir, din sumunod ang non-officer after makaabot ng trauma? Dito sa district nila, kasi ko depende man sa ilang mga officers dito kung ano nila kay wala man kami kahapon na gistorya na isang kay nag-focus kami sa investigation kay pag-abot sang sukot din nato dito nag-pupod man kami to process ng crime scene. Kag natapos na nagpaluan kami dayon sa hospital
nahibaluan mo yung declare na sa nato yung hindi position nga dead na ang pambiktima. But as per, wala man sa kabi sa mga problema ang kontra o pag naman sir? Wala sa kontra, wala man sa may gisugida kung may problema siya. No? Amo lang to ang nakuha na to ng informasyon na last year nag-alleged attempt pa siya may alleged suicide siya. Incident, wala lang nilang ginitandi kung diin kung ano gini exact na date, basta amo lang ang hinakal nila kaya wala nila gito. Nabatian diri Bombocham ang pahayagman ni Police Captain Lester Oliveros ang hepe sang Iloilo City Police Station 8. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report sa may history na gali isang nag-attempt man ini siya nga hikog o galing inaamtan siya ti subong guro why gid sang may naka-aplikatar nga amo sining tuyo sining personnel sa Philippine Coast Guard didto natigayon ang iya sining pag-utas ang iya koglingon nga kabuhi. May madalom kag may mabugat guro ni nga ginadala sining problema ay taga Ilocos Norte ni ti malayo sa iya sining pamilya. Impunto las 2 na hingagawon ko lang niyo ang report latest nga mga updates sa bahin sa nagapadayon karon nga Western Visayas Regional Athletic Association meet inaway ang player sang Negros kag sang Iloilo sa bahin sang football. Sa linya naton si Bombo Joseph Buensuceso pangusisa dugang karon sa aton sining mga kabombo pero para iya sa ibalo sa aton sining mga kaupdanan initial nga mga information sa aton sining pagpangalagad standby kay i-check naton ang linya karon ni Bombo Joseph Emmanuel Buen Consejo, no? Buen Consejo. Bombo Joseph, please go ahead. Yes, Bombo Champ no. Base gani Bombo Champ no sa aton nga nabalaan about sa pag-ilinaway o sa pagtapungunay sa mga players no sa Negros kag Iloilo. So bale Bombo Champ based sa video no nga nakita naton kanina nga nagainagaway sang bola ining duha ka bata because elementary level ni Bombo Champ no. So Bombo Champ ang ginhawinan sang Negros ang bayo no sang player sang taga Iloilo Bombo Champ. So ini naman ang player sa Iloilo kasi syempre nagaway sila sang bola. So siguro nakita niya kinaptan ang bayo niya. So amo to nga nagbalos man no ang Iloilo until such time Bombo Champ nga tikludanay na sila kag ang ining players sa Negros Occidental amo ang natumba Bombo Champ. So then, bali ang sulob sang orange jersey amo ni ang team sang Iloilo Football Elementary Boys kag ang nakaputi amo ni ang Negros Occidental Football Elementary Boys. Bombo Champ. Alright, lapit na lang ni sa goal, no? Lapit na lang ni sa goal, Bombo Joseph, sandig sa video nga aton sini nga nauyatan diri subong, gin-share sa aton sini ka Bombo. Lapit na lang ni sa goal, ang rason siguro nga ti, hugot man ang dipinsanay. Bombo Champ, lapit lang nalanggid sa goal ang bola Bombo Champ. So, ang Negros sina ang kakaputad sa bola Bombo Champ. So pagka nato siguro sa Negros Bombo Champ nga nagapadulong ang players ang Iloilo, so amo tong rason niya siguro nga yung hawiran niya ang bayo until such time ng Iloilo natingalan siguro, then nagbalos man until such time tiniklod na sang players ang Iloilo. Ining taga Negros Bombo Champ kag matumbagid ini siya kag nagtumbas ang players ang Negros Bombo Champ nag-ano man ni no paspas man ni sumbag no sa may Iloilo na gani kaya ang mga technical officials kag ang mga referees sa nasabit nga
hampang among dasig man magresponde para lang matambagan ang duha ka player nga nagtapungulay na bumosap. Alright. Pero may result na ning hampang nila, Bombo Joseph? So far bumutsyap, no, ang nagdaog diri sa hampang nila amo ang probinsya sa Iloilo. Nagagintinguan pa naton ang ang head coach, no, ang Iloilo Negros, at the same time mga technical officials nga didto kaina, no, sa may football game sa tunga sang Iloilo kag Negros Occidental elementary level bumutsyap. Alright, Bombo Joseph, thank you gid. Balikan ka dira namon anytime sa dugang pagid-sini nga mga updates. Para sa Webra 2025 special coverage sa Bombo Radio sa FM, ito mo mag-respond to sa Buwan Consyo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Master Radio. Salamat kid, no, sa aton sini nga correspondent direktamente sa probinsya kang Antique. Ang slow mo wala Bombo Chris Leog ko sa aton sini makabumbo. Sang nagalapit na lang ara ang slow mo, no? Natural man lang na may hawiday. Pero kung manuti siya ninyo, ang may hawiday gid man pero ginalaga siya sa player sa Iloilo ang bula. Una nga naghakyaw ang player sa Negros Occidental. Pariyo man lang ni gapanalay tayong dugo sa mga Ilonggo, no? Iligaynon speaking. Yanon mo kay ang problema lang unahan mo yung Ilonggo, hindi gid magpautang kag hindi gid matrasa. Tikuti nalabot gid sa sang kombinasyon sang tapungol man kag judo di panghinaw. Tumba na yun ang player sang Negros Occidental, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kombinasyon sang tapungol kag judo di panghinaw birada ya. Pero why naton gina-promote ang inaway ugaling kiti sa mga kasubong sini nga sa isang panganon football, ti siyempre, may aragin man na dra iya sa physicality. Nagadepende na iya sa isa ka player kung paano niya batunon ini, kung kabigon niya nga bilang part of the game, kung hindi siya magpamikon. No? Pero diri karon kung makita naton sa aton sini makabumbo, naguna patupa ang player from Negros Occidental. Pero i-try ta pagid nga malabot ang mga technical officials sa sining hitabo, but ang good news is daog sa gyapon ang team Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 2 to 8, 2025. Sa March 5, Miyerkules, ginaagdang tanan nga mag-attend sa Holy Mass sa Latolda nga magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa tunga-tunga nga portion sa Eucharistic celebration, there will be imposition of the ash sa agtang sa mga tumuluo nga magaserbe bilang reminder sa aton nga ang Marso 5 among panugod sang season of Lent sa tuig 2025. Ang Marso 7 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus.
I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Marso 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat ka mangin inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa March 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plus wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung paday. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Good afternoon. Good afternoon, gid sa inyo tanan mga kabombo. It's a beautiful Wednesday, Ash Wednesday para sa aton nga mga Katoliko. And of course, we observe this and we hear Mass because it's during the Mass, no? Within the Mass, ang imposition sang ashes. This is Tita Regine. Welcome mga kabombo sa kahapon lamang program. And today is March 5, 2025. How far are we sa ato na nga pagboto? Check natin ang ato nga Elections Day Countdown. "68 days to go before our national and local elections, mga kabombo. Gani sa inyo dira ang aton gid nga pag giging alert kagang aton nga pag masid-masid and be wise sa aton nga pagboto. Ang aton nga linyada sa mga lideres naton dapat no nga ginapanumduman gid naton kag ginaobserbahan gid naton ining mga lideres nga nagapadalagan. Anyways, ini nga hapon hindi kita magpadalagan kundi maga-relax kita while nga nagapamati sa mga istorya nga aton ni i-share sa inyo this afternoon. And so that's why ginapasalamatan tagid ang aton nga mga letter senders sa iban man dira nga may plano man kag may interest man nga magpadala sang ilang mga istorya. Feel free anytime nga mag-email sang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang mga kasaysayan and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much for your presence and mag-enjoy kita this afternoon together with the stories that we have here for you. First thing, ari na ato nga ambahanon para sa inyo from Valen Grace, Lagunilla, hanggat ako'y nabubuhay. Good afternoon. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naanaway sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Anak akong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iiwan.
Hanggat ako'y nabubuhay, beautiful song from Valen Grace Lagunilla. 18 minutes after 2 o'clock, kabugtaw na ang mga nagpiyong-piyong dira. Hello! Kahapon lamang program na. Thank you so much for tuning in to us. And we have our first story this afternoon. Actually, this is the 31st story of Nanay Del Sanzaraga. And this is written November 25 and 26 pa of last year. Pero subong lang, no, nakachempo nga madulong diri sa istasyon ni Nanay Del. So we really appreciate it. Good afternoon sa imo dira, Nanay Del. Basa na ako sa imong mga story and it says, My Dearest, Inday Regine. All Bombo staff, KLPD classmates, faithful listeners, a very pleasant day to all. In the Regine, it's November 25, 2024. The family went to coastal side to breathe the fresh air, to listen to the rushing of waves, to view Guimaras Island, and to treat Nanay Del, her 40 in life, nature's best, at Leganes, Iloilo. In the Reg, pag hindi na gani magtukar ang piano, meaning, I'm not inspired. Pero kung masako ang hunisi ni, for sure, I'm happy. Yes, Inday, for long weeks, I've not gone places. So my children planned again to let me go out. Asus. In the Reg, sige ko maghimos for the outing. So dito na kami sa mga lugar, ginpili gid nila nga on looking sa rushing of waves. Makita ang Buena Vista, whole of Sibunag, and end of San Lorenzo, where we can view the Crocodile Island in the Reg. We stayed for hours sa isa ka kalanan. Yes, we truly enjoyed the food, especially the seafoods. At the time, we're almost through. Si Inday Marjo and her apo, si Chanel Gidman, or you mean Chanel, arrived. Anyway, double N. It's easy for them to reach that eatery because of easy means of transportation. So they rode on a transport vehicle and reached the place in 20 minutes. Inday do hindi pa kuntani ako maghalin nga aman, why pa ako maayawi sa scenery. Wala pa ni Inday Marjo kagsang iya po maurot ang ilang talaba. Kaag, wala pa ako nakahimo sang poem. Ahay. Order is an order. Order. Go everybody. Bye-bye Coastal Eatery. Full packed ang salakyan. We parted to the main road, dropped the by Inday Marjo. We went home direct to Zaraga. November 26, 2024. In the Reg, following day, another appointment sa Eat All You Can naman, sa isa kadako nga mall. Before we visited the mall, ano pa nga bisyo nga, go anay kuno sa mall, another mall dira sa heart of the city. Didto naman budlay pa abing parkingan, just to buy a pair of shoes and eat avocado ice cream. Tinday Reg. Runot-runot naman kami tanan. So after eating, lakad naman kami sa mall dito sa Mandurriao. It was almost 6 p.m. Ginulat namon si Inday Marjo kag mga apo. Birthday gali ni Dana. I-celebrate. We're all 12. In the Reg, we enjoy the place. The staff, upon knowing that there's a celebrant, they roamed around the vicinity, got their happy birthday placard, and sang happy birthday song. So, nakaabot sila sa among nga table, in the Reg they stopped and sang their sweetest. And we all smiled at them, recognized them, and thanked them for the beautiful birthday song. So, nagtener kami and up to 9:30 p.m., happy and beyond forgetting memories of that November 26, Dana's 15th birthday.
It only took us 30 minutes to reach Dawis Saraga. Thank you, Lord, for the safe travel. We were home safe and sound. The gate closed, but all the lights were on, especially on the outside. In the Reg, we're all dead tired. We washed our faces, changed our clothes, and said goodnight to everyone, and prayed, and went to Dreamland. In the Regine, I am so happy and thank you so much for reading my story. May I just greet ang family mo? Well, Merry Christmas pa niya. Sa family, sa husband and the children, sa kay Ma'am Amparing. Belated, nagidya katama nga Merry Christmas, no? Ma'am Mia of Bingawan, Miss G, Tingbon, kung nagid lang in the Reg, Ma'am Inby, all avid writers of KLP, Tok Muning, Lolo Dencio, Lolo Abraham, and all avid writers of KLP. Merry Christmas belated gid sa tanan. So thank you so much, Inday Reg. May our dear Lord keep you safe always and your family. Good health and good mind. Love, Nanay Del. Nanay Del, thank you so much, Gid. Bo nag-wonder man kami, how come? Nakadugay gid kay Nanay Del kag nakabutuwa kag mag-share liwat diri sa KLP. Ti nabalaan ta no, last week lang sa nagdulong siya sa iyang story nga na-hospitalize gali si Nanay Del, but now she's okay. Makalagaw na gani, makaguwa na gani. So thank you so much, Kid, Nanay Del. In your free time dira, if feeling good ikaw, ha? No pressure. Write some more. Salamat sa kay Nanay Del sang Zaraga. It is now 25 minutes after 2 o'clock. Ini ang kahapon lamang program ang ginapamatian ninyo kaupod. Si Tita Regine, magapanumbalik kita. And up next is the story coming from NB. Sa pagbalik sa kahapon lamang program. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang law. Balik na kita diri sa KLP, arin ang sulat ni NB, mahal kong Tita Regine. Hello mga palangga, bago lang ka muna kamata, kanami git sa tulog ninyo, no? Wagig ka mo makabatsa, nga agaron daya, burubuhay bala, alas 7 na, basi malate ka mo sa inyo pag-eskwela. Mga abyan, maayong hapon gid dyan sa inyo tanan, labi na gid sa imo Tita Regine, mga mabuot nga katapos sa Bombo Radio Philippines, mga matutong nga tagpalamatisang KLP. Insa amo gid baladaya ang weakness naton kung kaisa, nga daw kanami pagiditurog, maskin puerteron ang pamalo sa mga manok nga nagapukaw ron sa aton. Kapin pa maramig ang kaagahon subong, ay abaw, maskin ginasirakan ron kaadlaw ang mga mata, nagahuragok pagyapon. Uhala, nagasinumbali lang ang mga tao sa uma, nagainagaway sang garabon, kag ikaw timo, katurog pa sa subong, ay ilam doon lang. Pag-abot mo ta, nakaran ka ron sa uma, ahay, ubos ron ka mga tao, ang karabon. Ahay, tinudo lang ang atong tig-angon. Ahay, ti mangutang duman kita kadya sa tiyenda, o ti ano, pauyunan ta lang ang ginahambal that Filipinos are indolent, nga mahilig kita sa expression, bahala na, leaving tomorrow what you can do for today. Ang ningas kugon man nga attitude naton, mayad lang sa primero, kagway ron dayon. Tita Regine, di bala, early birds catch more worms. Do you also agree on that? Yes, I do agree, kid. Kadya nga hurubaton, maskin sa mga buruhaton lang sa balay, temprano pa ikaw, makapahuway-huway, kung aga pa ikaw nagamata, kagumpisahan dayon ang mga orobrahon. Tama gid kahapo kung nagapalak ikaw paghingagaw matapos imo obra. Gasala-sala ikaw, malimtan mo pa ang iba, kag basi pa ikaw madisgrasya. Tama gid kakapoy magugtas sa taong hindi ganahan mag-obra. Matama di Maskin sa anak kaugalingon nga kaayuhan, ginaliguyan na pa. Maskin magurimos ka pa kag magyaw-yaw, igo kalang pabungol-bungulan. Agod ikaw do lang ang mag-obra sa orobrahon nga para unta sa iya. San o padya nga mga tao magstay awake, magmuklat sa mga mata sa husto nga oras, mag-atender sa trabaho sa husto nga kabubuton. San o pa magkudaw-kudaw nga mag-obra sa temprano pa. Pagmapisan pag-ubra para makakaon. Magmapisan, amudia, late permi ang pamahaw, late permi ang panyaga, hasta sa hoton sang hangin ng busong, kag magsuka-suka. My fellow KLP lovers, if you stay awake, dapat alert ikaw pagbantay sa ginapaabot nga kalamidad. Parehas ang typhoon, kay base isumalakay, nagakaturog ikaw, igo, ti mo mamurag-puragan, why na atop ang inyo kusina. Natabo sa amon kasilingan sa una, nga nagabinagyo, puwerte, tanang huragok na, kag nagsarig, nga konkreto ang balay nanda. Why man gani matayog ang balay, pero ang ila dirty kitchen, amo ang tinamaan, kay nahukas ang atop kag dingding sa mabaskog nga hangin. Hasta anda kaldero, karaha, lata, burugasan, gindarasang hangin, kundi indiin, kagwaay na makitaan. Tiyabi, tono di nga perwisyo, kay wa ikaw mag-alerto.
Waay mga daan pagbantingan ng kusina, kag sulayo ng harigi para hindi madali mapalid sang hangin. Tanawa, maski nagabinagyo, nagsuray ikaw, bakal bag-o nga kaldero kag bugas, para may tigangan kag may tirigangon. Waay gid abiti mo, nagamatngon, nga mapanghimos ang mga pagkabutang. Leksyon sa mga tao nga waay nagaaligmat kung malain ang tiyempo. Stay awake, be alert, be watchful, be active. Mabinantayon ikaw, mabinatyagon ikaw, mainatipanon ikaw, uro-aligmat man ikaw, para hindi ikaw matamaan sang halit nga matuga sa malain nga tiyempo. Si Maricar Tana, ginpabantay na si Pito, iyabana sang ilabata nga nagkakatulog sa duyan, kay nagbakal siya sang isda sa tyendahan. Sige manipito kahabog ang duyan, kagkanta-kantahan ng bata, kay doon nagaingos, hasta natulugan liwat. Karon, ginabot man si Pito kakatuyo, kag natulugan. Waay nagid mabatyagan, nga ang bata nga nagatakang-takang, nanaog sa duyan, diretso sa kusina, kag magpanguot sang kanon sa kaldero. Pag-abot ni Maricar, natingala, kag kinulbaan, nga waay ron ang bata sa duyan, kag si Pito, nagahuragok sa maidalom sang duyan. Puwerte ang tiyabaw ni Maricar, kag amo pa nga nakibot si Pito, gulpi nagbangon kag pangitaon ang bata. Tuya nakitaan sa dapog, puno kaburing sang kaldero ang nawong nga nagaharabal sang kapog. Gindali-dali nga ginpaliguan ni Maricar ang bata, ginpailisan kag ginyaw-yawan si Pito kag lampusan sang ulunan. Tiabe, doan ran? Nagabantay kuno sang katurog nga bata, nga tana katurog man. Way gida. Irresponsable nga bana, waay nagahuna-huna kung ano ang maabutan sang bata, nga waay pagbantayan it mayad. Tiambal ni Maricar, kung abi nakagwa ang bata, kagin usngab sang ido, ay ilam lang. Kung ano ang aton maabutan, mayad lang, naluoy ang Ginoo, na santo anghel ang bata ko. Abi mo, Tita Regine, pagsugod sa Aguinaldo last December, sa amon baryo, nagsugod man ang operation sa kawatan. Naman anro gid ni Carlo nga ang mga kasilingan nanda, masako. Pagkayad sang andakudal, kusina, bintana, puwertahan sang ila mga balay. Apang, duwaay lang tana pakialam si Carlo, nga padre di pamilya. Ambal ni Soling, iya nga ka-live-in, kudalan ta man ang payagta, maskin way kita kwarta, hindi kita magkumpiyansa. Kay bisan nga bayo nga hinalay, ginatakaw nanda. Ang kurong sa mga manok, pag-una nga hindi madali, or pag-una, nga hindi madali-dali pagkuot sang kawatan ng mga manok ta. Ay, abaw. Way, tanan sa bungog ni Carlo. Amay, matamad. Kundi way masalto. Ginkuot gid ang 3 ka manok nga nagalumlum. Way mabatsyagi kay ginaatol sang kawatan alas 3:45 tubtob alas 4 sa kaagahon. Nga nagatinaghol ang mga ido kay may mga tawo nga nagapanaw mga Aguinaldo. Tapos gid pagkaaga mamubod murahon, way ron ang 3 kalumlom nga manok. Igo lang nang buisit si kalib-in kag maghibi. Si amo dia mga leksyon nga dapat gid naton tandaan. Kanami gidaan kung kita tanan mag-alerto, mag-alisto, magbantay, magaligmat, magbatsyag-batsyag sa oras-oras nga tanan. Para hindi kita kaayo maatamaan, maapektuhan sang hinali nga nagakatabo sa aton kapaligiran. Kanami lang kung kita tanan sa sulod sang aton panimalay, nagabinuligay, nagakooperar para magmagan, magdasig, matapos dayon ang trabaho. Para kita tanan, malipayon nga nagapahunay-hunay. Kanami lang kung kita tanan nagabuylog sa pag-ampo, nga ipahilayo kita sa mga malain nga mga tawo, mga tulisan kag mga kaaway, maproteksyonan kita tanan sa malain nga mga espiritu, mga panulay, mga satanismo,
mga andingganon, mga aswang, mga maligno. Marproteksyonan kita tanan sa makatalagman, kadisgrasyahan, kalamidad. Kay si Lord nagaampo, nagabantay, nagaprotect, nagasalbar, nagabulig, nagaprovide, nagakaluoy gid sa aton tanan. Matthew 24 verses 36 to 46. Watch and pray that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Now we can recall when Jesus warned his disciples that if they didn't remain alert, they too would make a costly mistake. He took them to a place called Gethsemane to spend some time in prayer. As he prayed, Jesus experienced a grief and sadness such as he'd never known in his earthly life. So he asked Peter, James, and John to stay awake, to pray, and keep watch with him. But they fell asleep. Their failure to watch and pray would leave them defenseless, where the real temptation of denying him came calling. In the hour of Christ's greatest need, the disciples lacked spiritual vigilance. We may heed Jesus' words to remain spiritually awake by being more devoted to spending time with him in prayer. As we do, he'll strengthen us to resist all kinds of temptations and avoid the costly mistake of denying Jesus. Tita Regine, thank you so much for reading this episode. More power sa mga program and more blessings to you and your family. Truly yours, In B, Sang Iloilo Province. That's true, no? Ululigmat kita at all times. We do not know what happens next. Thank you, Gid sa imo, In B, for another beautiful story. It is now 2:45 in the afternoon. Magabalik ang kahapon lamang program, still with Tita Regine, pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto
bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag Third story for the day is from Panoy, San Leon. Dear Tita Regine, gapati ka man sa calling, tita. Una sa tanan, kitamiyaw ako sa mayong hapon, sa tanan yung nagapamati, sa kahapon lamang. Elementarya ako,
lang. Elementarya ako, Tita Regine. Sang una ako nga nag-audition sa choir, grade 4 ako sa adto. Happy ako, tungod na kasulod ako. Apang, nagpaliwat ang principal audition. Kaginpakanta kami sa lupang hinirang. Ha ha ha, bagsak. Wala ako kapasar. High school na ako, kag nag-audition naman ako. Siling sa amon maestra, bass lang ako. So, sa akong pagka-trying hard, naging choir ako. Pag abot ko naman sa college, nag-entra naman ako sa choir. Nakasulod man, ambot, gusto ko gidya nga mag-serve sa simbahan. Sang 4th year ako, nag-audition ako sa simbahan sa Kalumpang sa may Miraculous Medal Church. Pasang awa, Japon. Sa dalayan ko nga practice, kag-attend sa choir sa simbahan, naging member man ako. Nagabot ang time nga nag-stop ako sa eskwela. Ang amon church coordinator, nagsiling nga kung willing ako maging lay minister sa simbahan. Ako nagpasugot man, kay naging lay minister ako. Gamisa sa amon chapel, kag ako man gahatag hostias. Happy ako sa akong ginahimo. Apang nag-abot nga maeskwela ako liwat, kag sa city ako maeskwela. May klase ako hasta Sabado sa aga. Gani, gahingagaw ako pauli sa hapon sa Leon. Para pag-abot sang Domingo sa aga, maka-attend ako misa sa Banwa para kakuha hostias kag guideline para sa misa sa hapon. Pagkatapos ko misa, himos naman ko balik sa city para sa Lunes, may class naman ako. Apang nabudlayan ako, gani ginuntat ko ang pagka-lay minister ko. Ako naglisensya sa akong mga kasimaryo, hindi ko mapunggan ang akong nga ginabatsyag. Nga daw ginakumos ang akong nga dughan, tungod mauntat na ako, serbisyo sa amon chapel. Pero wala man ako gadula sa pagserbisyo sa chapel namon, kung may mga okasyon, pareho sa bulan sa Mayo, kag simbang gabi. Kung ara ako sa uma, kay gaobra ako sa syudad. Siling ko gani tita, kung ako makapamilya, kag diri mga buhi sa uma, mabalik ako sa pagka-lay minister ko, tita. So, hasta na lang diri ang akong sulat, tita, madamoy niya salamat sa pagbasa sini, ang matinahuron, Panoy, Sang Leon. Well, they say once a servant, always a servant. I'm sure Panoy ara pada sa imo, no? Ang heart of a servant. So, you just have to find time. Pray for availability of time. Parang mahimo mo ang luyag mo gid nga himuon sa imong kabuhi, and that is to serve the Lord. There are so many ways actually, no, nga magserbisyo ikaw sa Ginoo, but since naka-train na ikaw as a lay minister, as member of the choir, pwede gid, no, nga balikan mo ina anytime that you like, anytime, no, nga i-move ka naman sa Holy Spirit. So just pray for that time. Alas 12:56 ang ating oras, mga kabombo. Maraming salamat sa inyo nga pag-upod sa akon this afternoon. Sakay Lucky Taurus ang First District. Yes, I got your email, I got your number, and I got your FB account. Sige, wait for my call lang, ha? Anyway, mag-video call lang kita. Kay do alang-alang ito this Saturday. May duwa siya ka anak, di ba? May twin siya. So, ma-video call lang kita sa iya. Sa inyo man yung mga istorya dira, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung damo ka man lang free time, way ka sang tapos mo ng imong mga ulubrahon, then sit down and write your beautiful story. Who knows? Ikaw pang aton nga mangin winner diri isang 1,000 pesos nga cash. So very easy lang ang imong nga himuon. Just write your story and share diri sa KLP. Magasunod na mga kabombo ang mga dramas naman every afternoon nga inyo ginahulat-hulat after sang KLP, si Tuyang Ermitanya, tapos ang Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So balikay kita buwas. See you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.